Kemudian, di ketika kita itu ingin dizahirkan oleh Allah ke alam dunia, maka dititipkan oleh Allah kita ketika itu dalam jasad tanyoe di alam rahim ibunda kita sendiri. Ha, di ketika ingin zahir tanyoe keunoe u donya, di ketika tanyoe keuneuk geupeulahé lé Allah keunoe u donya, maka ketika inilah ibu bapak, Allah ciptakan bentuk diri tempat duduknya roh kita. Nyoe keunoe tanyoe. Ha, maka jih, di ketika mak tanyoe meungandong umu 4 buleuen 10 uroe, 4 buleuen 10 uroe, ketika inilah Allah meniupkan tanyoe di dalam tanyoe. Umu 4 buleuen 10 uroe geutiupkan oleh Allah, geupasoe lé Allah Taala dari alam roh ke alam rahim, yaitu kita di alam rahim, alam roh, geupasoe dalam tuboh tanyoe. Tanyoe geupasoe dalam tanyoe. Pakri muphom nyan, Teungku? Nyang keu lagèe nyan? Tanyoe lam tanyoe. Mana nyang tu'oh peugah lé, ya? Nyang gabe. Dah, ya? Ha. Jadi, nyoe ulang kaji tanyoe, ulang kaji tanyoe. Di ketika tanyoe gohlom tamong lam tanyoe, Teungku, tuboh tanyoe, Teungku, peue hana udép? Udép. Ngon peue udép? Dari setitik darah, dari setitik air menjadi setitik darah, dari setitik darah menjadi segumpal daging. Itu perubahannya dengan apa? Saboh riwayat geukheun ibu bapak, perubahan janin dalam rahim seorang ibu itu berubah sebelum sampai 4 bulan 10 hari dengan dua roh. Roh peue? Roh haiwaniyah dan roh an-nabas. Roh binatang dan roh tumbuh-tumbuhan. Maka ngon roh tumbuh-tumbuhan nyoe keu ibu bapak tanyoe lam kandong ditimoh gukée. Ngon roh an-nabas nyoe keu tanyoe ditimoh ôk. Dan roh an-nabas itu sampai sekarang masih ada pada diri kita. Ngon nyan ditimoh gukée, ngon nyan ditimoh ôk, ngon nyan ditimoh bulée mata, ngon nyan ditimoh jeurawat, ngon roh nyan ditimoh cumut. Asoe leubeh ngon roh an-nabas. Gai meunyoe na ureuëng meujerawat-jerawat, nyan tanda roh an-nabasnya sedang berfungsi ketika itu. Makanya gukée adanya panyang, takoh panyang lé lom, takoh panyang lé lom. Nyoe geuh nyan. Ya. Ka. Kemudian yang kedua, berubahnya dari setitik air menjadi setitik darah itu, menjadi segumpal daging, berbentuk kita sebagaimana manusia, sigohlom trok 4 buleuen 10 uroe, nyoe perubahan kita itu dirubah oleh roh haiwaniyah. Lam saboh riwayat lagée nyan nyang pernah lôn tuan teumé. Meunyoe na nyang leubeh daripadanya, alhamdulillah lagée nyan. Ya, ya. Ngon roh haiwaniyah, roh binatang, maka jih bang, di ketika tanyoe lahé dalam donya nyoe, tabiat binatang nyoe ibu han akan pernah gadôh bak tanyoe. Geukheun lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Sirajut Talibin syarah daripada Minhajul Abidin nyan, ada empat tabiat tanyoe manusia nyoe, ada empat sifat yang berada dalam jati diri kita ini. Yang pertama, sifat sabu'iyah, yang kedua sifat bahimah, yang keulhèe sifat syaitaniyah, yang keupeuet sifat rabbaniyah. Inilah akal pada tanyoe jinoe. Lhèe peuet. Sifat sabu'iyah, sifat sabu'iyah nyoe peue nyang mantong tinggai bak tanyoe jinoe? Sabu'iyah nyoe binatang buas, nyang arti jih peue? Bui. Na sifeuet bui bak tanyoe. Na sifeuet bahimah. Bahimah nyoe asèe. Na sifeuet asèe bak tanyoe, bang. Maka jih sifeuet bui ngon sifeuet asèe meusaho dalam jati diri kita ini. Na tabaca-baca lam riwayat lagèe nyoe geukheun. Barang siapa yang mendahulukan akalnya, membelakangi nafsunya, maka ketika itu dia lebih mulia dibandingkan malaikat. Tapi bila dia mendahulukan hawa nafsunya, kemudian dia itu membelakangi akalnya, memperturutkan kemauan hawa nafsunya, maka dia lebih hina dibandingkan binatang. Binatang yang dimaksud inoe binatang peue? Kon kaméng, kon manok, kon iték, kon keubeue. Peue cit? Bui, asèe. Kalau kita mengedepankan hawa nafsu, lebih hina tanyoe dibandingkan bui ngon asèe. Pakon bandua na? Kalau bak asèe, Ibu, sifeuet asèe mantong nyang na, hana sifeuet bui bak asèe. Kalau bak bui, sifeuet bui mantong nyang na, hana sifeuet asèe bak bui. Meunyoe bak tanyoe, bandua na. Makajih leubeh brôk nyoe ngon. Toh sifeuet asèe, Teungku. Ah, nyoe, nyoe, cuba deungoe. Di ketika seseorang memunculkan sifat keanjingannya, yaitu sifat sombong. Cuba kalon asèe watèe ijak bak rot na, oi jilek lidah. Watèe dijilek lidah, sang-sang kon jih tong nyang na lidah. Gob laén hana meulidah, padahai ureueng laén leubeh panyang dari lidah jih halo. Ya. Makajih di ketika seseorang ini memunculkan sifat kesombongannya, meunyoe na singoh sidroe-droe ureueng di gampông tanyoe sombong, nyan hana peue ragu, hana peue beungèh-beungèh. Ngon peuteubiet asèe nyan. Bèk takheun teuma teuk, ah, asèe nyoe kon. Kon jih asèe. Sifeuet asèe teungoh dipeuteubiet. Man meunyoe ka na sifeuet asèe, rak toto jih ngon dabeuh. Nyan nyan jih. Makajih sombong nyoe nyang toh, Teungku, merasa kita lebih baik daripada orang lain. Meunyoe lagak, teurasa tanyoe leubeh lagak daripada nyang laén. Meunyoe tanyoe kaya, leubeh teurasa kaya tanyoe daripada ureueng laén. Teurasa mampu tanyoe daripada ureueng laén. Merendahkan orang lain, ketika itu kita sombong adanya. Tanyoe teungku. Hai, nyoe bèk tapike nyoe adék-adék, nyoe lakèe meu'ah adék. Bèk tapike tanyoe ka meukupiah, ka meuija krueng, hana sombong mak tanyoe. Bulèe dadé ai bak tanyoe. Gèt-gèt ah. Kadang teuk tapeupeucék gob laén seolah-olah tanyoe nyang paleng alim, seumayang tanyoe paleng geuteurimong lé Allah Taala, sementara ureueng laén nyang awam, teurasa lam batin tanyoe watèe nyan. Di ketika ini kita sombong. Beuingat, nyoe kakak-kakak lôn tuan nyang lagak-lagak ka, hana peue sombong ka? Hana peue teurasa leubeh ngon lagak awak nyoe? Awak nyoe seubeutôi hana lagak dah. Hana lagak ku seumangat. Lakèe meu'ah. Kadang-kadang kamoe agam, kamoe agam, kamoe agam, kamoe lakoe, kadang-kadang bangga kamoe meuteumé peurumoh lagak. Teukalon lagak bangga, jak lam kawan ramé bangga, inong lôn ha, inong si pulan lé meuseungoe. Hana lagak inong tanyoe abang. Pakon inong tanyoe jeureuneh deuh? Karena iboh beudak. Meunyoe hana beudak, anco. Ha, nyoe saboh cara lôn peudeuh bak awak nyoe. Supaya bèk na sombong tanyoe meuteumé inong lagak. Meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe, bèk seupôt uroe. Pajan cit? Watèe pajoh bu sawo lam buleuen puasa. Nyan inan keu takalon nyan nyang o inong tanyoe. Cuba peurati. Bungu takalon. Ôk keuribo, idong kumang, mata kumong. Mieng jih tacroh eungkôt na meumieng. Nyan keuh nyan nyang inong tanyoe bang pan takalon lah Tuhan nyoe dabeuh hau. Keupeue tanyoe dan keupeue takalon nyoe, keupeue tapeurati sigoe-goe lagèe nyoe? Supaya hilang sifat sombong di batin kita. Nyoe lakèe meu'ah kakak ibu, lakèe meu'ah kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Ilôn inong, lôn inong. Mak lôn inong. Nèk lôn inong. Kon kukheun keu awak nyoe, mak paki ka bagi tanyoe ibu. Ka naseb awak nyoe lagèe nyan. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe. Maka jih nyoe kakak-kakak lôn tuan nyang na geubri wajah lagak lé Allah Taala biôk, hana peue meurasa leubeh. Jak ka meulaju ka jingkrek aki. Bèk lagèe nyoe tanyoe udeh. Awak nyoe na geubri lagak lé Allah Taala deuh dikalon kamoe kalon awak nyoe lagak kareuna na ureueng brôk. Meunyoe hana ureueng brôk na ikheun tanyoe lagak? Hana. Meunyoe lagak mandum ureueng di Padang Geulimau, na ikheun tanyoe lagak? Meusoe peuduli han. Maka itu beutôi ureueng lagak terima kasih bak ureueng brôk. Makasih boh, makasih boh, ka brôk kah ikheun keu lôn lagak. Lagèe nyoe sibeutôi. Nyan leubeh tanyoe. Coba. Nyoe adék-adék nyang ganteng-ganteng biôk deh. Oh, ku seumangat peununjuk Allah Taala deh. Oh, hana peue tapeusombong. Meunyoe keuneuk geucabot lé Allah lagak ngon ganteng nyoe hana trép. Teungoh tapeuplueng Honda, jipleue bak aspal idong lagak dah. Hana trép. Meunyoe keuneuk geujok lé Allah Taala keu tanyoe nyoe umpama jih musibah tak lama. Meunyoe keuneuk geucabot rahmat oleh Allah dalam sekedip mata bisa. Lagak tanyoe, meunyoe keuneuk geutarek lam sekedip mata, kiban geupeustrok tanyoe lé Allah Taala. Meunan teugang untuk peulom hareuta le. Lagak tanyoe, meunyoe ka seutrok, gadih seutrok umpama jih, soe nak su? Mak peutimang ah. Nyoe jih. Maka jih tanyoe nyoe jangan sombong. Dan bèk teurasa leubeh daripada nyang laén. Nyoe abang-abang lôn nyang kaya biôk bang geujok lé Allah Taala, bèk teurasa tanyoe leubeh. Peulom tanyoe nyang ka geujok hareuta lé Allah beurupa kadang na tabloe moto meusaboh. Bèk teurasa tanyoe lam moto nyoe bang ureueng meuhonda kureueng daripada tanyoe. Nyoe keubiasaan lôn peurati bang, keubiasaan. Kadang-kadang tanyoe teungoh tamé moto, na syedara tanyoe dari idéh ngon honda. Keubeutulan manyang teuma lampu honda. Itanyoe kadang tadém hana jiputôn-putôn lampu. Tatembak lampu moto, meutapih-tapih syedara tanyoe bak binéh rot. Bèk lé lagèe nyoe. Itanyoe meunyoe lam moto meuyum ureueng meuhonda, boh yum. Teukeudi umpama jih kadang syedara tanyoe dari keue tanyoe, lampu manyang honda, tadém sigoe, hana iputron, beuyakin ju lam até, oh, beurati cit nyan lampu muyueb jih. Geuh nyan jih, sabab le honda jinoe nyang lampu muyueb manyang. Lampu manyang ateueh bak u. Le dah. Peulom Supra-Supra X ah. Nyang raya mata lampu ah. Nyan cit lagèe nyoe lam moto. Walaupun tanyoe silau watèe nyan bang keunong lampu honda syedara tanyoe, tapi tak sebanding bila tatembak ngon lampu moto silau saudara kita ketika itu. Peumuphom tanyoe inan. Makajih lagèe nyoe keuh, sabab tanyoe peureulèe keu ureueng meuhonda, oh bang. Peulom tanyoe nyang pakèk moto peureulèe keu ureueng meuhonda di ketika musibah saboh-saboh moto. Watèe musibah nyan, nyang tukang tulông watèe nyan, ureueng meumoto peue ureueng meuhonda? Ureueng meuhonda. Geuh nyan jih. Kemudian tanyoe teurasa leubeh. Kaya tanyoe. Hana kaya tanyoe bang oi. Adapun oh kaya tanyoe, peureulèe tanyoe keu ureueng gasien. Nyoe di gampông Padang Geulimau. Nyoe lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, hom. Bak ka le that goe lé nyoe kadang, nyoe kalau kupeugah, kalau lôn peugah bak gurèe tanyoe Teungku Daniel nyoe, nyoe kadang keuneulheueh malam nyoe inoe. Kadang. Tanyoe kaya. Peureulèe tanyoe keu ureueng gasien. Nyoe lôn peugah, toh peureulèe keu ureueng gasien. Watèe na ureueng meuninggai, nyang kueh kubu ureueng kaya peue ureueng gasien? Ureueng gasien. Nyang tukang gulam keu rendah nyoe tau. Ureueng gasien. Meunyoe ureueng kaya tukang gulam, meunyoe ureueng kaya tukang hak ék lé. Kuto bajèe. Maka satu sisi kita butuh kepada orang miskin dan tanyoe gasien bèk sombong bak ureueng gasien. Bèk lé tapeugah mak, maté ka teungoh lôn kueh kubu, maté ka teungoh lôn kueh kubu. Ai tangkura ai. Bèk cit rasa leubeh tanyoe. Nah, yang kaya menyayangi yang miskin, yang miskin tahu diri. Nyoe jih nyang mangat udép. Ha, geuh nyan lé jih. Dah ya. Ha, nyoe sifeuet sombong. Sombong sifeuet asé. Kemudian yang kedua sifeuet bui toh. Bui nyoe dengki, iri dan khianat. Gob bloe moto jih deumam. Gob bloe umong luwah biôk, ijih maté jok tuuem di rumoh. Ka keulewat honda moto dialer jak intat honda u rumoh. Syedara ikalon keu dari jiôh. Ha, nyang pasti kredit, ha, kredit, ha. Peue tajak boh ateueh ata gob. Boh dikredit, boh dipeue urusan gob. Bèk sakét até tanyoe. Tanyoe makai meunyoe na lewat umpama jih honda saboh mangat meuteumé pahala tanyoe walaupun hana meuteumé honda. Lewat moto dialer nyang intat honda rumoh syedara tanyoe deuh takalon. Alhamdulillah ya Allah, ka neupeumudah raseuki awaknyan. Lagèe nyan lé jih. Teukeudi singoh meurumpok-rumpok bak jalan, teuiwoe ngon honda, teukeudi lôn jak ngon tapak koi peuék keu lôn. Alhamdulillah, peugah. Kadang-kadang takheun cit alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngon latih laén. Na utang bak tanyoe kadang sijuta. Honda baru na utang beuhareuem item bayi. Meugeundan tu buet. Bèk lagèe nyoe deh. Akhirnya, dengki, iri, khianat. Cuba kalon bui. Pat jeuet tapula ubi, oi tungke. Boh u tapula. Dipuli. Nyang tapéh hana jipajoh. Khianat. Dan bila seandainya seseorang mulai khianat, meu'en peuseuk-peuseuk pageue, meu'en peuseuk-peuseuk ateueng, ketika meu'en peuseuk-peuseuk ateueng dan peuseuk-peuseuk pageue, sadarilah ketika itu dia sedang memunculkan sifat kebabiannya. Ban takalon peuseuk pageue dek poya. Hai, poya jiôh dah poya peuseuk poya. Nyambui poya. Bèk lagèe nyoe. Itak nyoe barang han tipèh ngon jineurok. Ngerti dong. Ai ka poya puteubiet teuma poya. Nyan tu. Busuk dah dia. Han gasien tanyoe ngon simeter tanoh abang. Dan ingat tanyoe nyang biasa peuseuk tanoh, han kaya tanyoe ngon simeter tanoh ha. Anco teungoh tuboh tanyoe dikupet di tanoh ha, karat, karat. Geuh nyan. Dah. Kemudian nyang keulhèe syaitaniah, syaitaniah nyoe peue? Sulet. Sebab orang yang pertama, makhluk Allah yang pertama berbohong dan sumpah dusta adalah iblis laknatillah alaih. Watèe peugah bak Nabi Adam watèe nyan, "Adam, na katukon Adam pakon Allah hana geubi pajoh boh khuldi?" Hana. Karena Allah tidak ingin engkau kekal di surga ini. Sebab makna khuldi itu kekal. Barang siapa yang memakan buah khuldi, maka ketika itu dia akan kekal di surga ini. Allah hana ingin gata kekal, Adam. Makanya Allah tak membiarkan dan tak mengizinkan engkau untuk memakan buah khuldi itu sendiri. Kheun lé Nabi Adam, "Aneuk kupatéh." Kalau bahasa tanyoe bak budok lôn. Mandek bahasa Iblih watèe nyan, "Demi Allah, Adam," sumpah di atas sumpah. Meusumpah ngon nan Allah. "Demi Allah, Adam, lôn uroe nyoe peunasihat nyang baik untuk gata." Maka geupajoh keu watèe nyan phon ilèe lheueh meusumpah nyoe, Siti Hawa yakin. Geupajoh keu watèe nyan Siti Hawa boh khuldi nyan. Maka orang yang pertama memakan buah khuldi itu bukan Nabi Adam, tapi Siti Hawa. Kheun lé Siti Hawa kadang, "Oh, Bang Dama." Kheun lé Nabi Adam ka seungab kah ilèe. Teungoh marit-marit Iblih ngon Nabi Adam, Hawa ketika itu memetik buah khuldi, langsung memakannya, yaitu menelan daripada buah khuldi. Langsung lam pruet na Siti Hawa watèe nyan jeuet keu, kalau bahasa tanyoe, darah haid. Maka inong na haid, nyoe keu meu'ah boh ka kuto bi ulôn marit. Haid itu dasarnya daripada buah berdosa, yaitu buah khuldi. Maka jih ureueng inong di ketika haid, di ketika haid itu kafarah tebusan dosa bagi dia. Ureueng inong nyang bisa kheun watèe dalam masa haid jih, beungoh sigoe, seupôt sigoe, peue kheun, "Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin." Meunyoe iteumeung kheun lé sidroe ureueng inong nyang teungoh halangan, beungoh sigoe, seupôt sigoe, geupeuluroh desya ureueng inong nyoe oleh Allah sebagaimana luroh ôn kayèe nyang ka maté. Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzam. Carong. Ha, nyoe ulang sigoe teuk. Nyoe amalan tu awak nyoe. Nyoe kheun ramé-ramé. Bismillahirrahmanirrahim. Agam bèk lé. Tanyoe hana nyan. Ah, tapi hana peue kadang hana ijak bak rumoh tanyoe, jeuet cit tapai. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga tu. Alhamdulillahi ala kulli halin. Paki dah. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga teuk. Nyoe tiga teuk, oh, bèk awak nyoe kheun. Tiga teuk, oh, lom peurunoe awak nyoe. Bèk nanti watèe halangan, "Astagfirullah, alhamdulillah ala kulli halin, astagfirullah ala kulli dzambin." Tiga teuk, "Astagfirullah ala kulli halin, astagfirullah." Tiga teuk. Nyan tiga teuk, oh, hana payah awak nyoe kheun. Nyan lôn peurunoe awak nyoe. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astagfirullah min kulli dzambin. Ha, nyoe amalan bagi awak nyoe, ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan ban bandum nyang di ketika kita halangan. Dah, pajoh boh kuldi Siti Hawa, teusut mahkota Siti Hawa, teusut pakaian Siti Hawa, teusut ban bandum peue nyang na bak Siti Hawa, barang-barang syurga. Ketika ini turun malaikat Jibril, "Hawa, gata ka meudesya Hawa, jinoe Hawa, teubiet gata dari dalam syurga nyoe." Inoe keuh watèe nyoe Siti Hawa meungadu bak Nabi Adam. "Bang Dam," basa tanyoe. "Nyoe lôn teukeudi teubiet lam syeuruga, Bang, tan matu donya, Bang, Bang, dalam syeuruga teukeudi kap lé pacat, soe kalon lôn. Teukeudi singoh kadang, kadang singoh lôn tidroe-droe lôn idéh, soe keu ngon lôn marit kadang, Bang." Watèe nyoe keuh leumoh Nabi Adam karena sayang kepada Siti Hawa, karena lemah lembutnya Siti Hawa, karena terasa sayang bak Siti Hawa. Ketika ini Nabi Adam memakan buah khuldi, dan ketika inilah bandua trôn keunoe u bumoe. Dari sinoe keuh mulai kamoe agam nyoe, ibu bapak. Kon takot tanyoe keu kamoe inong kamoe. Peue cit? Sayang kamoe keu awak nyoe. Makai, tabiat kamoe agam biasa jih, meunyoe leumoh awak nyoe inong, teuleak kamoe agam. Tapi meunyoe kreueh awak nyoe inong, payah piléh gigoe. Nyan dong kunci kamoe agam. Nabi Adam pakon teubiet dari dalam syeuruga? Karena didorong rasa sayang kepada Siti Hawa. Hana yum mangat syeuruga karena sayang keu Siti Hawa. Lagèe nyoe keu kamoe agam, hana yum hareuta bak kamoe. Nyang penting awak nyoe nyan lemah lembut. Woe keureuja kamoe awak nyoe mantong mangat i muka takalon, bèk jumut lagèe babah baneng. Kadang-kadang kamoe woe keureuja, oh, he, kem awak nyoe dong ka jeuet kamoe. Sabab na padit uroe nyang ka u likot, pernah lôn jak pidato u Krueng Batèe, rumoh sikula beungoh lôn jak watèe nyan, lôn seutôt saboh moto keri, lé moto inoe, lé moto ipa. Teutuléh bak likot moto keri nyan peue? Perasaan seorang suami ketika itu. Trép lôn seutôt dua pai nyan. Tuléh nyan lagèe nyoe, leubeh kureueng. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Tapi senyumanmu ketika kupulang itu yang kubutuhkan. Oh, dabuah nyoe até. Tapi ini kenyataan, oh, realita. Puléh hai kamoe. Meunyoe awak nyoe, sigoe-goe, ah. Cobalah ujong nyan hana pati. Dah lah ya. Orang yang pertama berbohong ketika itu makhluk Allah pertama berbohong, yaitu iblis. Maka sifat ureueng nyang sulet, ha, nyoe sifat iblis sedang dimunculkan ketika itu, sifat syaitaniah. Maka nyoe bèk sulet-sulet. Meunyoe keu lé ureueng tuha tanyoe, sulet tacok keu pangkai, kanjai teuntèe cok keu laba. Lagèe nyan jih, Bapak. Tapi lam agama tanyoe, Bang, Ibu, na lhèe boh sulet nyang dibenarkan. Kon meudesya, bahkan meuteumé pahala meunyoe tameusulet ngon lhèe boh sulet nyoe. Kon sulet Nabi, Nabi hana sulet. Sabab na cit bagian tanyoe peugah peue? Nyoe sulet gèt, nyoe sulet Nabi. Nabi hantom sulet. Na nyang jitudoh Nabi sulet. Kalau tayakin Nabi sulet watèe nyan, murtad tanyoe watèe nyan. Beuingat apa? Man Nabi pernah itanyong lé ureueng. Meunan iplueng ureueng, ditileb lé ureueng laén. Keumudian itanyong bak Nabi watèe nyan. Itanyong peugah lé Nabi tanyoe, "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana deuh lôn kalon." Nyan sulet peue jujur? Dong inoe Nabi, geudong inoe, lewat ureueng plueng. Keumudian deuh ureueng tileb geuminah keunoe. Tanyong lé ureueng nyan, "Ya Rasul, Muhammad, adakah kamu melihat orang yang berlari di sini tadi?" "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana lôn kalon ureueng lewat." Sulet peue jujur? Jujur, bapak cit sulet Nabi? Hana sulet Nabi. Cuman tanyoe umat dibenarkan untuk sulet lhèe boh sulet. Pertama, sulet sidroe lakoe, sidroe inong bak lakoe untuk peuseunang até lakoe. Dan sulet sidroe lakoe bak peurumoh untuk peuseunang até peurumoh. Contoh lagèe nyoe, untuk tapeumangat, untuk tapeumangat ni. Sulet sidroe lakoe bak peurumoh di bidang makanan, sulet sidroe peurumoh bak lakoe di bidang pakaian. Tu boleh. Takalon nyang peumaé kon. Nyoe contoh. Atau jak undangan. Tanyoe ka keumah ateueh honda. Ka hék tapreh meukeumah. Itu biet meulipo ma beudak dia. Cuba ayah hai kalon lôn, cuba kalon, cuba kalon tiga, cuba kalon tiga. Na meulipo beudak peue hana, na lagak lagèe nyoe na. Walaupun lagèe mak lampir rupai, jeuet takheun lagak. Ka deuk kupreh kah. Atau sulet lakoe bak peurumoh di bidang makanan, lagèe nyoe bang. Kadang-kadang inong tanyoe bang meuaneuk cut. Tanyoe leupah tajak keureuja. Kadang magun inong tanyoe teulat. Dibloe eungkôt, kadang keumudian ditagun, laju ditagun ka poh 12 gohlom masak teumon bu tanyoe mantong bak teumpat keureuja. Lagèe nyan ditagun gulèe masang keueueng umpama. Keumudian bak teungoh iboh-boh sira, teungoh iboh-boh sira, aneuk lam pangkée dimeulawan aneuk siteungoh pak sira lagèe nyan. Umpama. Nyoe biasa teujadi kadang bak inong-inong tanyoe kadang karat-karat. Hana ipeumasak kon peulaén jih, sai ateueh uwoe ayah, peurumoh lakoe. Lagèe nyan di laok dek inong tanyoe di ujoe ka mulai rasa pet biôh. Meunyoe tatamah ie eunteuk hana nyum campli. Meunyoe lagèe nyoe ju eunteuk tatagun laén hana sép watèe. Alah, cok keusimpulan inong tanyoe, iboh ju lam cambong. Keumudian dipeuduek yup tudong. Tanyoe woe keureuja rhah jaroe rhah gaki keunan laju bak meja. Lagèe nyan takalon gulèe masang keueueng ceuriek kangkang keunan. Ka lhèe thon hawa tanyoe keunan ngon nyan. Ban takalon nyan, oh Tuhan, oh ya Allah ya Karim. Trép that ka hawa lôn. Taboh laju bu. Meunan taboh bu, hana pakèk sendok lé. Cambong ata peuteungoh ha. Ya, ya. Nyan aduk. Tanyoe agam kon raya boh jaroe tanyoe. Ham en aduk eh. Lagèe aduk tumen. Cubiet biôh. Inong dari kalon keu dari jiôh. Ipeurati cit ka iteupeue masen. Lagèe nyan tateugon, taceukiek sigoe, tapeuteungoh langsong lam babah. Lagèe nyan trok lam babah masen tulo. Meumandang siat nyoe bak bintéh watèe nyan. Lileh i babah nyoe, lileh. Nyan hana teukab lé kuah. Ka masen. Ikheun lé inong tanyoe dari jiôh, masen biôh ayah itu membuah, oh, silap lôn bunoe, nyan jeuet meusulet. Hana that doh. Jeuet keu na. Walaupun nyan tuléh. Hana that doh, mak, hana masalah doh, nyan masen doh cit gèt, jih dapat jauh masen-masen. Kara eh jeuet membuah biôh. Sulet nyang model lagèe nyoe dibenarkan dalam syariat kita. Akhirnya pernah dilèe ibu, anu sejarah. Nabi tanyoe, tiep beungoh geuboh ie untuk Nabi tanyoe oleh Siti Aisyah. Geuboh ie lé Siti Aisyah. Kalau istilahnya boh kupi. Dan Nabi lheueh geujieb kupi nyan teutap tinggai bak punggong glah Nabi untuk geujieb lé Aisyah. Sabab pakon? Aisyah nyoe sabe geujieb seuh Nabi. Alasan geujieb peue? Tabarrukan, untuk cok keubeurkahan. Kira jieb seuh lakoe meurumpok beurkah. Ma ibu-ibu, bèk ibu kara-kara. Lalu Aisyah ijép seuh lakoe lôn, oh cit kujieb. Lakoe tanyoe hana saban ngon Nabi. Meunyoe seuh lakoe tanyoe tajieb kon beureukat meuteumé seunak tanyoe. Tapasang oksigen inan rukok dumpeue jeuet bak jih. Sana lapan, sana lapan diputai. Sakura, sakura pih jeuet. Hanya bèk peusaban. Nah. Jadi bak saboh masa nyoe bunoe, bak saboh beungoh, Nabi lheueh geujieb ie kupi teupet mata Nabi biôh. Nyoe basa tanyoe. Hana geupeulheueh lé lah. Jieb ju, jieb ju, jieb ju. Aisyah geukalon. Ma, mana peuduek-peuduek kadang muoh nyoe. Ganyoe jeuet aja peuduek. Nyoe ka habéh nyoe peuduek-peuduek hana keuneuk jeuet kadang uroe nyoe. Geupeutoe Aisyah. "Ya Rasulullah, na lôn tuan Aisyah. Neupeuduek glah, ya Rasulullah, rhah abéh, ha." Jadi keupeue lôn peuduek, lôn na sujé biu, ha, jok lôn biu. Kheun lé Nabi watée nyan, "Aisyah, beungoh nyoe Aisyah, oh hana lôn jok seueng lôn keu gata Aisyah." Meugeumoe deungon Aisyah. Nang ganya, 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 ganya nyoe lé. Oh. Oh, nyoe hana lagée nyan paki cit. Paki cit. Malu pat lôn tuoh peugah lôn laén na lôn watée nyan. Anjeuk salah kok mubiôk ni mah. Hana ka jeuet ah. Hana jeuet Aisyah. Lôn pokok jih, oh, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah. Aisyah, meunyoe oh, cok juju. Lagée nyan geucok lé Aisyah, geujieb. Meunan geujieb ie kupi nyoe kalau bahasa tanyoe, ditubit balek ie kupi dalam babah Aisyah. Kira jih ibu kalau bahasa tanyoe jinoe. Kon saka geuboh lé Aisyah, roh tuboh sira. Na beungéh Rasul watée nyan? Tidak. Bahkan Rasul menyembunyikan kesalahan Aisyah, hana geubi jieb bak Aisyah. Ma Aisyah geulakée jeuet. Lagée nyoe keu tanyoe lakoe, bang. Sigoe-goe taboh yum buet peurumoh tanyoe, bang. Kon buet mangat bak dapur dah. Ulôn hék meukeureuja lam blang teungku, meunyoe tapeualoh-aloh bang hék bak dapur. Lam blang bisa tapiôh rukok, bak dapur hana bisa. 24 jeuem inong tanyoe bak dapur, bak dapur, rumoh bak dapur, rumoh bak dapur. Giléng nyoe, picét jih, giléng jih, teugon nyoe. Nyang keunyan buet jih, toh nyang aneuk siat dimoe. Makanya karena demikian hargailah. Teukeudi masén sigoe-goe lagée nyoe, masén sigoe-goe lagée nyoe. Saba, raéh ju biôh-biôh. Man lileh i babah nyoe teungku sampôh. Nyang nyan pajoh jih. Oh, hana bisa lôn pajoh lé teungku acok bu laén. Lagée nyan. Nah, tanyoe kadang-kadang nyang keu lagée nyan jih. Nyoe keuh nyoe penyebab karu. Hana taboh yum inong tanyoe. Kadang-kadang nyoe tacok keu beungéh bagah that. Masén tulo. Salah tuboh sira meunoe. Buta kah? Saboh pak mah sigoe kabô. Kalon sira kon ngon mata ulée, ngon mata gaki kalon. Bék lagée nyoe inong nyoe cit ka hé. Hargai dia baik-baik. Ha, lagée nyan. Dah. Kemudian na sulet peurumoh bak lakoe, jeuet cit. Toh contoh sulet peurumoh bak lakoe. Kadang-kadang tanyoe nyoe ibu dibloe bajée lé lakoe tanyoe blang Pidie. Meunan lewat i, meunan lewat. Dikalon bajée beuteupajang bak aneuk patong saboh. Timang teuma bajée nyang ngon peurumoh i rasai. Kalon lé lakoe tanyoe, ai, nyoe lagak rasai bah keu tabloe juntu inong lôn. Ai takalon meudaster-daster sabe-sabe. Kadang ék gét disôk, timang ukuran double X. Cit emang drom tamong lah nyan. Peuet sagoe timang. Ma warna mirah. Bloe jilbab siôn, nyan pih mirah. Bloe sulop sipasang, nyan pih mirah. Pokok jih meunyoe tadong lam uroe seulala goe kalon. Itanyoe umpama jih paleng banci keu warna mirah. Lagée nyan iwoe lakoe tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na kubloe bajée keu kah biôk, na teurimong péng biôk, na kubloe ju bajée kah siôn galak, na lôn kalon bak aneuk patong." Ma aneuk patong ah, oh putéh, maika hom. Ha, ya, ya. Itanyoe ban tabuka lam plastik, dum baca keureutah koran ban takalon mirah lah ma, takheun. Mirah, i baroh nyan mirah. Ikalon lé lakoe, "Hana galak kah warna mirah, ha?" Jeuet meusulet, "Galak lôn ayah, galak that lôn warna mirah." Hana bajée goe laén lagée nyoe lagak, daripada si brok. Jeuet meusulet watée nyoe. Boleh kita berbohong, tak berdosa kita ketika itu. Daripada deuk karu tanyoe, ka hék dibloe tameudakwa mah. Nyoe macam bajée keupeue adok, nyang kongkon keureuja. Biasa tanyoe inong, oh. Kadang-kadang weueh até kamoe agam, kadang trok bloe keu awak nyoe, weueh até kamoe. Cuba peurati. Boh sulop kadang di pasar malam, boh sulop kadang di pasar murah. Kalon tanyoe, ban takalon. Sulop na kalon na. Tadi saboh na, cit nyan ujong ipon ni. Tadi saboh na. Peuet limong agak, ya, agak murah meunoe. Cok ju peuet limong, cok dua pasang. Lagée nyoe sulop peuet limong. Nyoe biasa, oh. Nyoe biasa sulop peuet limong. Engkong-kong keu kujek. Padahai kamoe ikhlas watée nyan untuk bloe keu awak nyoe, Ibu. Ikhlas kamoe watée nyan. Maka di ketika inilah boleh seorang istri berbohong. Walaupun hana paih tudok ata nyoe, gasak-gasak ju gaki keunan. Mangat bagah putôh. Gah bloe laén. Gét nyan jih, jeuet meusulet. Nyang keudua, toh sulet nyang dibenarkan dalam syariat tanyoe, yaitu sulet tanyoe nyoe untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Na dua droe ureuëng teungoh mupake, dong teungoh jeuet meusulet, jeuet. Tujuan tanyoe untuk tapeugét awak nyoe dua. Boleh kita berbohong ketika itu. Jeuet meusulet. Nah, gét nyan. Nyoe biasa dipakai iéleumé nyoe oleh pemimpin-pemimpin. Ai jak keunoe teuk ipeugah di sinyoe laén, dipeutrok bak sinyoe laén. Tujuan untuk peugét, peugah di sinyoe laén, dipeugah di sinyoe laén. Lôn paki bamai rumoh Alek. Pakon po mupaki rumoh Alek apa? Apa hang paki? Sombong sampuk. Laén tong maté kalau malu sakét lu até ni. Bak maté tu mupih aku geulawa bak idong pèng. Oh. Tajak ma bak nyang sidroe teuk. Teungoh beungoh tajak bak nyang sidroe teuk. Pakon dek mupaki ngon po wéh jih. Baroe-baroe teh. Ma'o ka. Hajam sampuk. Kai teupeue tanyoe seolah-olah tanyoe ureuëng hana mangat ikheun-kheun keu tanyoe. Ilôn cit ureuëng hana po, tapi meunyoe ikheun-kheun keu lôn hana bisa po. Kubu kutuang laju. Wah, watée nyoe jeuet ho. Tajak bak tanyoe sigoe teuk. Tapeugah bak jih. Ka lheueh lôn meurumpok ngon si Piek, ha. Ipeugah bak lôn meunyeusai that mupaki ngon kah. Peulaén lom, oh na kayém-kayém tatulông jih. Padahai hana ikheun nyoe. Peugah meunyoe teukeudi ku meurumpok bak rot item seunyum mantong ulakée amphon laju bagah-bagah. Ipeugah bak lôn, padahai hana ikheun. Jak ma bak sinyoe. Kali peugah dek pua bak lôn pi kon peulaén lé peugah jih, oh meunyeusai beungéh ureuëng nyan na. Na sadar ureuëng nyan na, kon peulaén lé kira ipo getah bawang lam até ai. Maka teungoh sakét that até kira ai. Jadi peugah kon nyoe peugah bak lôn nyoe meurumpok jih bak rot ngon kah meunyoe ka tem seunyum mantong jih dilakée amphon jih bagah-bagah. Tapeusulet. Ka tem meurumpok bak rot dua-dua. Kon sama-sama lakée amphon nah. Lagée nyoe bandua disujud keunan. Tapi tanyoe nyoe keuh nyoe nyang han tatem, Ibu. Nyoe keuh nyoe nyang han tatem. Tanyoe kadang-kadang tukang kompor, tukang lak-lak mirah ruang. Pakon bom gamu bagi rumoh Alek baroe bak hajam sampuk. Peugah lagée nyoe, disuot lagée jih, han kali gamen tu, oh, keu po lôn han kali kah cit moji hona tiga. Tatamah teuma su'um go. Ah, nyoe, nyoe. Ah, nyoe boleh kita berbohong. Yang ketiga, boleh kita berbohong untuk menyembunyikan seseorang ingin dibunuh, tapi belum hadnya sampai untuk dibunuh. Nyan jeuet nah. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dah lah, ya. Nah, tahu persoalan dasar itu penyakit daripada iblis laknatillah alaih. Meunan geupeutamong tanyoe dalam roh, dalam tuboh tanyoe, ibu bapak. Umu 4 buleuen 10 uroe, lheueh nyoe keuh, inoe keuh tanyoe meujanji ngon Allah Taala. Watée nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe nuraka. Watée nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe syeuruga. Nyoe, wahai hamba Lôn, meunyoe gata taat, nyoe balasan. Meunyoe gata maksiat, nyoe balasan. Padit umu gata lam donya. Kemudian padit raseuki gata seulama lam donya, dan kiban keuadaan gata seulama lam donya. Ka lheueh na peujanjian tanyoe ngon Allah, ibu bapak. Na nyang seubahagian tanyoe, ibu bapak, dilée meujanji ngon Allah Taala, "Lôn, ya Allah, meunyoe lagée nyoe keu azeub Droeneuh di akhirat singoh, ya Allah, lôn oh han udeb lam donya, ya Allah. Han lôn udeb lam donya, ya Allah. Lheueh lahé meuninggai ju, ya Allah, sigoe mo meuninggai ju. Oh lôn woe bak Droeneuh, ya Allah." Watée nyoe, ibu bapak, maka jih na sidroe-droe ureuëng nyang meulahé, meunan lahé aneuëk, sigoe a meuninggai. Pakon meuninggai? Bukon salah dokto, tapi peue cit? Karena memang dia tak ingin melihat dunia ini. Makanya nyoe han jeuet keu até tanyoe. Meunan aneuëk tanyoe nyang keunyan sineuk, keuneuk lahé umpama jih, meuninggai, hana weueh até. Pakon? Cit aneuëk tanyoe han udeb lam donya. Pakon? Takut anak kita ini kepada azab Allah Subhanahu wa Taala. Na nyang seubahagian tanyoe meujanji, "Ya Allah, lôn umu 40 thon dong, ya Allah. Teukeudi lôn maksiat-maksiat umu 40 singoh, ya Allah, 15 thon, berarti 25 thon lôn maksiat hana trép lam nuraka, ya Allah, lôn jeuet 40 thon dong." Maka na seubahagian lakoe tanyoe, ibu, nyang meuninggai umu 40 thon. Dan peurumoh tanyoe na nyang meuninggai umu 40 thon. Pakon? Ka janji inong ngon lakoe tanyoe ngon Allah dilée 40 thon udeb dalam donya nyoe. Ka janji tanyoe ideh. Maka meunyoe sadar tanyoe nyoe keunoe hana peutapeusalah Tuhan. Kadang-kadang lakoe tanyoe hana sakét, ka teuadé. Teugrok ngon kupi, kup, habéh. Kadang-kadang lam teungeut meuninggai, hana sarang tameurangkong takheun keu Tuhan. Bangkong keu lakoe lôn dak deuh ka lé malaikat mawöt. Padahai lakoe si pulan ka larab ka sakét beukoh hana jih ilée. Maka peugah, igob ka janji trek. Maka lagée nyan jih, beutasadari tanyoe. Tanyoe ibu bapak ka lheueh janji mandum Allah Taala. Cuman kita lupa dengan perjanjian kita ini. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeuteuntée bandum nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, umu 9 buleuen 10 uroe, lahé geutanyoe watée nyan keunoe u dunia. Ha, beranjak biôk-biôk, dari ubit rayeuk, biôk rayeuk, biôk hingga dewasa, maka dalam kehidupan tanyoe lam donya nyoe, Ibu, bila ingin kita selamat untuk pulang ke tempat kita nantinya, yaitu alam barzakh, nyoe tanyoe lam donya nyoe, Ibu, ka alam nyang keulhèe. Nyoe alam nyang keulhèe. Akan na dua boh alam nyang preh tanyoe ukeue singoh. Toh, alam barzakh dan alam akhirat. Dua boh tu, oh. Mungkar Nakir nyang preh nyoe di alam barzakh. Ha. Jinoe tanyoe alam dunia, teungoh tawoe u alam barzakh, gohlom trok. Teungoh tawoe, maka bila ingin selamat dalam perjalanan kita pulang, bak watée nyoe, hati-hatilah ketika kita mantong udeb dalam donya nyoe. Na saboh cerita ibu bapak, nyang mudah-mudahan nyoe jeuet keu pelajaran tanyoe udeb lam donya nyoe, dang-dang tanyoe teungoh tawoe jinoe nyoe u alam akhirat, yaitu terutama alam barzakh. Lagée nyoe cerita. Nyoe iktibar bagi tanyoe malam nyoe. Dilée, nyoe ulang kaji, nyoe malam nyoe ulang kaji. Dilée na sidroe aneuk bujang, aneuk muda, galak keu sidroe aneuk gadih. Oh, galak, kon galak pura-pura. Kon galak meme, memang galak ingin dia itu mempersunting perempuan ini untuk menjadi istrinya. Dilapor keu watée nyan bak ayah, bak ayah aneuk muda nyoe bunoe. "Ayah, yah jak kalon ju aneuk si pulan nyan, ayah, rasai ka trok watée lôn keuneuk meukawen, ayah." "Ma-o ka jeuet kah nyan neuk?" "Ka jeuet lôn, ayah, nyan." "Ma-o jeuet?" "O-o." "Ma pajan yah kalon?" "Pajan, amun teumé yah kalon laju." "Bak mupakat lé, nyang mupakat lé ngon mak kah?" "Hana payah mupakat lé doh, jeuet bak mak ah." Oh, nyang lagu duek ngon mak, duek ngon syedara wali laén, kemudian lileueng rapat, jak kalon keu watée nyan. Alhamdulillah, watée nyoe wali ureuëng inong nyoe diterima baik. Pinangan daripada wali blah linto nyoe, blah agam. Jadi, ka lheueh cok kesimpulan dan kesepakatan meukawen awak nyoe. Ketika hari yang telah ditentukan sampai, masa yang disepakati itu datang, terjadilah satu akad ketika itu, yaitu akad nikah. Tinggai keu watée nyan aneuk muda nyoe di rumoh tuan. Watée ka tinggai di rumoh tuan nyoe, ibu bapak abang lôn tuan ban bandum, sibuleuen tinggai rumoh tuan. Watée nyoe geukheun lé ayah linto nyoe bak linto, "Neuk, cuba gata lakée idin bak ayah dan mak tuan gata meutuwah untuk minah dari rumoh tuan gata, sabab gata ka lôn jok rumoh untuk ngon peurumoh gata saboh. Nyan rumoh nyang idéh lôn peugét, yah peugét nyan untuk awak nyoe dua. Ujoe keu meuudeb-udeb inan, meurunoe-meurunoe meuudeb. Sabab nyoe ukeue nyoe hana teuntée tanyoe masa. Jadi, ujoe keu meurunoe-runoe, lakée idin bak tuan gata beugét-gét. Meunyoe geubi minah, meunyoe hana geubi bék minah." Oh, keu lagée nyan, lakée idin watée nyan, peugah lé linto ayah, "Ayah, di rumoh idéh na ijok ma rumoh keu kamoe, ateueh nan dara barô. Jadi, bah keu kamoe ujoe minah keudéh ayah, peue na idin daripada ayah?" Ayah nyoe bunoe hana bisa meunolak, pakon? Meunyoe geutulak bék tinggai idéh, weueh até bisan. Kon meunyoe ka lagée nyan kheun lé ayah, "Oh keu, minah, minah keu. Nyoe kon yah peutulak kah kon? Kon yah peukarat kah minah nyoe kah lakée? Teukeudi hana mangat kah idéh udeb singoh neuk kawoe keunoe pintoe rumoh 24 jeuem teuhah untuk awak nyoe." "Gét ayah, yah meudoa-doa dong kamoe beubahagia beuseulamat kamoe inan. Minah keu inan." Lheueh mina-mina ibu bapak ka sibuleuen tinggai di rumoh nyan. Nyoe teuma leubeh aneuk muda, walaupun putôh rukok hana meunyék-nyék bak mak i rumoh. Beda ngon tanyoe. Tanyoe lheueh tameukawen, meualek blah inong, hana péng, u rumoh woe. Na sakam kilo mak. Hana minyeuk Honda itulak u rumoh. Maka meunyoe tapiké aloh-aloh bang kakak, meunyoe tapeukawen aneuk rasai oh bék toto, beujiôh ju keudéh bék leupah iwoe. Hana tinanya tanyoe. Maka u Subulussalam tameukawen tulak di Honda dari idéh, ham bali nyang itrok keunoe. Nyoe. Jadi ka, sibuleuen tinggai nyan hana perubahan. Mita beungoh untuk kucot uroe, mita cot uroe untuk kuseupôt. Bak saboh malam dipeugah keu bak inong jih watée nyan, "Dek, nyoe rasa jih raseuki tanyoe, Dek, kon inoe geupeuduek lé Allah Taala. Kadang raseuki tanyoe di luwa, bah bang ujoe jak mita jeuet. Bang ujoe jak meuranto, Dek. Sabab nyoe mantong dua tanyoe. Lom gohlom lahé aneuk tanyoe singoh meukarat that tanyoe, bah bang jak ujoe mita ho laén." Oh, bang jak meuranto, Bang. Bang jak meuranto, kadang na ipat laén raseuki tanyoe. Nyoe lagée nyan, oh, keu. Pajan bang jak singoh beungoh laju. Oh, bungkôh bu, singoh beungoh. Watée keuneuk jak, diwasiet lé inong nyoe bak lakoe, "Bang, ilôn na saboh peumohonan bak bang, bang lam jak meuranto." "Apeue?" "Lôn harab bak bang, bang, oh, seulama bang jak meuranto, bagaih ataupun treb, bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang. Bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang." Ka jeuet, mai kah bék ka peutuwoe lôn lakoe kah. Oh, oh, ka lôn peugah lagée nyoe, lôn lagée nyan cit, ka jeuet, beurangkat. Siuroe lam peurjalanan, Ibu, ngon tapak jak, bang, ngon tapak, watée nyan hana moto rental. Siuroe hana teumé keureuja. Dua uroe hana meuteumé keureuja. Lhée uroe hana meuteumé keureuja. Sampai sebulan dalam perjalanan, sibuleuen lam perjalanan, barô kumeurumpok ngon sidroe ureuëng tuha teungoh rabe-rabe kaméng. Piôh keu aneuk muda nyoe inan. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Na keureuja, Buya?" "Na, mak, oh ka keureuja?" "Oh, oh, ya, no, oh, keureuja ka jiôh, kujak ka sibuleuen, ka na keureuja-keureuja lam buleuen, oh, meukawen, oh, keureuja, dah keureuja, aku nyoe na apa ya, apa ya, jok keureuja keu lôn, ya." "Ah, meunyoe oh takeureuja ngon lôn meutuwah, ah, jak tatamong u rumoh lé, tameukupi, tamupakat." Tamong lam rumoh meukupi-kupi watée nyan, lheueh pajoh bu-bu, peugah keu lé ureuëng tuha nyoe, "Neuk, ramé that ka ureuëng keureuja bak poya tapi han ék diteun. Mandum beureukah, beureukah rabeue." "Pakon poya keujam dak poya-poya?" "Hana. Jadi, seubab keureuja ngon poya na syarat. Ah, cuba poya peugah, kadang ék lôn peuteun syarat nyan poya, kadang ék lôn peubuet." "Mak, oh, ka takeureuja meutuwah?" "Oh, lagée nyoe. Jeuet takeureuja ngon ulôn meutuwah. Gaji gata 100 siuroe. 100 siuroe. Cuman ngon catatan, paleng kureueng gata keureuja ngon ulôn 20 thon. Han jeuet kureueng, leubeh jeuet." Kheun aneuk muda, "20 thon, Buya. Ban lôn meukawen, Buya, 2 buleuen baru, Buya. Peukureueng keu biôh teuh, ha." Hana mita? "Meunyoe ék takeureuja ngon lôn 20 thon, gaji kah 100 siuroe. Baik kah keureuja ataupun hana kah keureuja, meunyoe pakat meukupi-meukupi tanyoe, nyang gaji kah teutap udeb 100 siuroe." "20 thon na brat, Buya. Lôn jak muda, woe ka tuha, Buya. Ladok ilom." "Kon hom, nyan ilée." Dia pike, Buya, ka jeuet, meunyoe ka pike lagée nyan, ha, tamong ju lam kama kah. Ju inan. Singoh beungoh ka jaweueb peurtanyaan lôn nyoe. Kalau tatem keureuja, berarti meunyoe hana mulai singoh beungoh beurangkat, entah ho laén. Oh, Buya. Pike-pike aluh-aluh, pike-pike aluh-aluh, nyoe gaji cit ka rayeuk. 100 siuroe. Sithon 360 uroe. 36 juta. 36 juta kali 20. Raya lé nyan. Nyoe ngon gurubak payah puwoe péng. Ah, 20 thon, 20 thon ka tasapai lé. Takeu, 20 thon. Cok keusimpulan singoh beungoh poya lôn huköm keureuja. 20 thon. 20 thon poya. Tapi poya bak lôn na cit syarat saboh poya. Mapeue syarat kah? Na kah jok keureuja? Oh, poya boh lôn jok keureuja, boh lôn tukang keureuja, lôn na cit syarat. Poya na syarat, lôn na syarat. Meunyoe hana bék lé. Ya, bék bak bék. Ai, keunan na, apa syarat kah cakap keu nyoe? Seulama 20 thon poya-poya gaji lôn, bék poya jok per uroe gaji lôn. Peucit 20 thon ukeue singoh lôn cok sigoe. Hai nyang geunak payah-payah peutapat na. Hana masalah, pokok jih nyan duek. 20 thon ukeue singoh, singoh beungoh trok 20 thon. Uroe nyoe lôn tarek mandum gaji lôn bak poya. Jeuet? Meunyoe jeuet kukeureuja, meunyoe hana, kuak woe. Gawat ureueng lagèe keureuja. Ah, ka jeuet, meunyoe ka lagèe nyang ka jeuet, payah peusapat péng ka. Hana masalah. Mulai keureuja. Peue nyang geuyue lé poya? Ceumatok, ceumatok. Na nyang saboh-saboh uroe eunteuk hana keureuja sapeue, nyoe uroe nyoe hana keureuja, refreshing nyoe, jeuet kupi, jeuet kupi, keumawe lé nyoe. Dan keumawe gaji udeb. Nyoe mangat itoke nyoe. Keumawe gaji udeb, eungkot bak bèk meuteumé. Jadi ka sithon 2 thon meukeureuja lé, 4, 5, 6, 7 thon, ôk ka mulai putéh sineuk-neuk. Umu 25 ka 10 thon buka lé limong. Janggot ka mulai putéh sineuk-neuk lah Tuhan, ui, 10 thon teuk ya Allah. Ikira udeb lôn mantong dak inong lôn barang. Tapi yakin lôn mantong ikira pasti teuingat mantong. Lôn teubak teuingat keu jih. 10, 15 thon. Akhirnya ibu sampailah masa dia bekerja 20 tahun. Singoh beungoh trok 20 thon malam, oi, duek juga boya. Ah, nyoe ka timang cerita nyoe ya. Apa ya? Ilôn po ya singoh beungoh trok geunap 20 thon keureuja ngon po ya. Kai tong, ayo, apa kijang kue tong? Jeng nong lo tinggai. Asing tong ibu ya. Ilôn seupôt-seupôt uroe singoh beungoh gaji lôn beuna, lusa lôn beurangkat woe. Peugah lé ureueng tuha seraya tersenyum. Meutuwah, gaji gata meutuwah cit ka lôn peusiap. Uroe nyoe tacok, uroe nyoe ka na gaji gata. Cuman, sigohlom gata cok gaji gata, lôn jok bak gata dua pilihan. Nyoe ma peue lom boya lé nyoe. Ureueng nyang lé teupiléh, nyang teupiléh malom ka bak ujong nyoe. Hana, nyoe turoe gata. Peue tacok gaji gata meutuwah, peue tacok naseuhat dari lôn. Meunyoe tacok naseuhat dari lôn singoh beungoh, hana kujok gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana kujok naseuhat dari lôn. Peue lom lé boya, keu jih lagèe nyoe tak cerita nyoe. Hana lagèe lam janji. Hana gaji cit ka na. Sekian péng gata ka na gaji. Cuman lôn tawar. Peucok naseuhat dari lôn, peucok gaji. Meunyoe cok naseuhat, hana cok gaji, hana lôn jok gaji. Meunyoe cok gaji, hana lôn jok naseuhat dari lôn. Meupikiran aneuk muda. Meunyoe tanyoe bang watèe nyoe bagi geuundong. Gaji lôn aju. Hana peureulèe naseuhat, meutamon teungku teungku. Ya, ya, kan. Lagèe nyoe, nek, lagèe nyoe, payah jeuet lôn pike-pike jeuet, jeuet meutuwah pike. Teungoh beungoh tapi jawaban. Ingat ipike malam aloh-aloh, ipike aloh-aloh. Lôn jak meukeureuja, jak peusiblah untông, ya Allah, untuk keuluwarga lôn nyoe gaji ka na naseuhat pih. Nyoe naseuhat rasa di gampông, meuteumé tamita, meunyoe gaji dua nyoe dup péng hana bisa tamita di gampông. Alah mumang ma tadi. Ipo ya cit nane ada akai. Ah, cok kesimpulan yuk. Cok kesimpulan aneuk muda. Beungoh singoh. Duek teubiet jeuet kupi. Kiban na? Kana kesimpulan ka apa ya? Peue kesimpulan gata? Ka hék dah kukeureuja, ya. Jadi, ilôn oh naseuhat po ya dah. Gaji? Mang gaji hana, hana aku. Oh, gata naseuhat lôn? Oh. Yakin? Yakin, ya. Mam nyoe teukeudi lôn woe, ik na gaji péng woe biu ya. Nyan mampu kuwoe. Péng gata woe nak cit kana, kana lôn peusiap. Untuk bu gata bak jalan, makanan gata bak jalan ka lôn sediakan. Meunyoe gata beurangkat woe meutuwah. Cuman gaji gata nyang hana seulama 20 thon na. Oh, keu nyang hana ka hana, bagi ka bagi lôn lagèe nyoe. Di tuha lam keureuja lôn, kon tuha mita péng. Sebab lôn jak keunoe pih mita keureuja, kon mita péng. Tapi oh keu keureuja meuteumé, péng hana. Hana ikhlas kah? Ikhlas, ya, ikhlas tu. Keu ikhlas mah 20 thon. Naseuhat, ya, naseuhat, naseuhat. Ha, meutuwah, kalau ka oh nyoe naseuhat nyang gata piléh meutuwah, na lhèe boh ka deungoe beugèt neuk meutuwah. Bila gata ingin seulamat trok u gampông gata bak inong keuluwarga gata meutuwah, taingat that lhèe peukara nyoe. Taingat that lhèe peukara. Meunyoe gata keuneuk seulamat meutuwah, ingat lhèe peukara. Nyang peurtama, dalam peurjalanan gata woe singoh beungoh meutuwah, jangan sekali-kali dalam batinmu ingin rasa kepingin tahu masalah orang lain. Bék na rasa lam hati gata nyan meutuwah, rasa kepingin tahu masalah ureuëng laén. Kepo, kepo. Kalau bahasa tanyoe, mupaki ujong jih, itanyoe ujong nyoe, pakon, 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 pakon. Nyoe pakon nyoe bék na. Rasa kepingin tahunya tinggi, biasa tanyoe. Lakoe gob 3 minggu hana iwoe, nyan pi pakon nyoe. Kon mana iwoe dah? 3 minggu hana iwoe. Mau jih nak, dia mau pakai-pakai cut nah. Nah, ujong panyang juga, mati pi sekali lagi nyan. Lakoe awai lagée nyan cit. Dan lakoe tuha nyoe paku. Meunyoe lakoe nyang keulhèe hom. Nang baru je kadang. Nyoe pakon, nyoe pakon, nyoe bék na. Beuingat, oh, pakon nyoe nyoe bék na bak até gata dalam keadaan gata woe. Nyan nyang phon boh ya, nyang phon. Nyang kedua ya. Nyang kedua, dalam perjalanan gata woe meutuwah, jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas, karena jalan pintas sangat berbahaya untukmu nantinya. Jalan biasa, cok. Jalan nasional, cok. Bék cok jalan pintas. Bahaya jalan pintas, ah. Nyang keulhèe meutuwah, jangan engkau putuskan satu perkara masalah bila seandainya engkau ketika itu sedang dalam amarah. Bék tapeuputoh saboh masalah meunyoe gata teungoh beungéh. Anco. Lhèe boh apa ya? Lhèe boh anda. 20 thôn ya. Ka janji na, boh? Oh ya, janji 20 thôn. Janji. Péng untuk woe lôn na biôh ya. Nah, padit, lôn jok péng 2 juta gata untuk woe. Oke lah, ka lagée nyan. Ngon beungoh kuwoe ya. Meunyoe hana peue kupike lé doh péng peugah nali. Meuhai dak yum lhèe boh. Rak 100 juta saboh. Rak 100, 200 saboh. Lhèe boh, 700, 7,5. Mungkin lagée nyan. Meunyoe tatik naseuhat, oh, makon santiang na. Rak 200 juta saboh yum mi. Lhèe krek dah tambah. Jadi ka singoh beungoh lakée idin bak boya, ka keu boya meunyoe lagée nyoe keu keadaan ka, oh, lakée idin laju kadang inong lôn ka hék that ipeue. Aneuk nyoe péng woe gata aneuk 2 juta. Dan nyoe na lôn peugöt ruti untuk gata meutuwah, untuk pajoh makanan, untuk makanan gata lam perjalanan. Dan makanan ruti nyoe meutuwah sép untuk tapajoh lam perjalanan sibuleuen. Raya-raya ruti boh dak cut na. Raya-raya. Bit-bit putéh. Ha, panyang teh tagulang ruti. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Peugah lé ureuëng tuha nyoe, nyoe nyang putéh nyoe untuk tapajoh uroe. Nyang itam untuk tapajoh malam. Bék malam tapajoh putéh, putéh tapajoh malam. Dan malam tapajoh putéh, paki ya, balot-balot dak kau. Nyang itam bék tapajoh uroe, nyang putéh bék tapajoh malam, kaya nyan. Meunyoe ka habéh nyang putéh, ha, bagi nèk, hana habéh. Dan nyoe nyang coklat nyoe meutuwah, bék tacukéh seulama lam peurjalanan gata. Pakon? Kareuna nyoe untuk tapajoh ngon keuluwarga gata watée trok gata u gampông. Monggo bayangkan lagée nyan, payah doa dan beuseulamat lôn payah bu. Gét, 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 bapak. Gét. Digulam keu ruti dan aneuk muda peunoh lé boh. Tu lam keranjang gulam. Lam jak, jak, jak. 10 uroe lam peurjalanan kira ka leutih. Meunginap keu bak saboh gampông watée nyan. Di gampông nyan mandum ureuëng cuek. Hana seunyum. Marit peue nyang peureulée dong. Jak bak jambo rondo, jak bak keudè tanyong lé aneuk muda, "Assalamualaikum, Po Ya," atau "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Na teumpat taéh inoe, Kak? Teumpat peusewa-sewa teumpat éh inoe? Na. Pat, Kak? Bak ujong jih. Kan tiang dak ke bak gampông, oh. Kat bak ujong jih. Na losmen inan teumpat éh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na teumpat éh saboh, Bang? Na. Dibawa peureulée. Saboh na, Bang. Nyoe kunci. Péng ni padit, Bang, singoh beungoh jok. Gawat dah, Bang. Singoh beungoh jok, meunyoe iplueng bak kompri no. Adika. Éh, ju malam. Teungoh mangat teungeut di sepertiga malam nyoe, ibu bapak, abang lôn tuan ban bandum. Teujaga aneuk muda nyoe pakon? Dideungoe na ureuëng teungoh jiklik lakée tulông di luwa. Tulông, tulông. Adeueb that lôn, tulông, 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 tulông. Dijeungeuk 'oh tingkat aneuk muda nyan. Ureueng tuha teungoh dibalek-balek lam abée lakée tulông. Teuingat aneuk muda, ya Allah, sakét that kadang hamba Allah nyoe paki keuuntông. Bah keu tajak tulông. Pakon kadang, bah keu tajak tulông. Lagée nyan dibuka gunci pintoe watée nyan, teuingat peusan toke. Jangan sekali-kali engkau suka mencari tahu tentang masalah orang lain. Meuteun napah aneuk muda. Nyoe meunyoe talawan meuhai dak yumi. Han talawan hana iteun até dak kalon nek jih. Alah bah keu kudeungoe dong jih, ha, rugoe 20 thon. Dicok, diéh, ditôb geulinyueng ngon bantai teungeut sampai beungoh uroe watée nyan. Meunan teubiet dari penginapan, ketika inilah ibu bapak, semua orang kampung ketika ini dipagap aneuk muda nyoe. Kheun lé ureueng tuha lam gampông, meutuwah that tuboh gata neuk. Pakon gata seulamat neuk? Seulama lôn tuha inoe neuk, seulama lôn rayeuk inoe neuk. Jamé nyang tamong u gampông nyoe, beungoh uroe teutap meupisah ulée ngon badan. Pakon gata seulamat? Hana pakon. Na kuéh, peuputôh, kuéh. Beuklam peue na keujadian? Oh, na keujadian beuklam. Mana ureueng tuha lakée tulông. Inoe dang nyoe lakée tulông, meunyoe hana lé lôn kalon, ka puléh. Mana lôn kalon pih? Untông hana takalon meutuwah. Karena itu bukanlah seorang orang tua, tapi dia seorang ahli sihir yang mandum nyang sabe-sabe dipeusapat darah ureueng pengunjung nyang na di gampông nyoe. Meunyoe beuklam tatulông ureueng nyan, habéh umu gata meutuwah. Barô teuingat aneuk muda nyan, ka saboh naseuhat gurée meurumpok keu gobnyan. Meunyoe lôn cok péng uroe nyan gaji, rasa lôn kon tinggai ngon tah lam kama. Saboh seulamat. Beurangkat lam peurjalanan, keumudian meurumpok ngon padit droe aneuk muda. Ho keumuwoe bang? Kamoe bang keumuwoe u gampông pulan. Nyan jiôh dak mantong bang ah. Nyan 13 uroe teuk peurjalanan bang ah. Bang seutôt kamoe bang, bang, bang kamoe mé woe. 3 uroe bang, bak pintoe rumoh kamoe jak intat. Oh, cit ôn até. Lagée nyan dikeuneuk seutôt teuingat peusan gurée lom. Peue kheun? Jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas. Akhirnya, jok péng dong bak awaknyan, beurangkat lagée biasa. Meurumpok saboh gampông, hireuen ureueng gampông nyoe bak aneuk muda pakon jeuet seulamat. Sebenarnya, ureueng gampông jih jak bak gampông nyoe hana pernah seulamat, dan ureueng gampông nyoe jak bak gampông jih tak pernah seulamat. Pakon? Dibunuh oleh mereka beberapa orang pemuda tadi. Meunyoe seutôt, habéh. Oh, lagée nyan. Hai kheun ceurita lé ureueng gampông ah. Oh, keu berarti ka dua boh seulamat. Beurangkat woe, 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 singkat droe ibu bapak. Trok keu aneuk muda nyan watée nyan lheueh Isya u rumoh. Malam troh lagée nyoe. Jadi sigohlom digeutok pintoe, dijeungeuk ilée bak ureueng tingkat. Dikalon inong ilée. Peumantong picuet ka tumbon bupaki. Ijeungeuk keu, imita-mita inong hana, mita lam kama. Di keutika dijeungeuk lam kama watée nyan, teukeujot dia. Pakon? Karena di ateueh pa inong nyan teuéh sidroe agam. Meutot-tot gaki. Tongkurak, ai ha. Peugah awak nyan dingat tanyoe. Keu ih, mangat ka laén. Kawin laén, kadang ka 20 thon. Tapi teuingat keu jih. Dicok keu balok sikrek. Nyoe reuncana peue disipak pintoe bandua lagu. Nyoe reuncana. Lagée nyan ikeuneuk isipak pintoe ibu teuingat peusan daripada toke. Jangan engkau mengambil satu keputusan ketika engkau sedang marah. Rhot kayée bak jaroe, geugeusé dari rumoh biôk, éh diyueb sibak bak kayée watée nyan, dang-dang dipreh beungoh. Teungeut cit ka hana, ha, su'um dada. Geuh nyan diteubiet mata uroe, walaupun su'um tapi ka agak reda. "Assalamualaikum," ikheun. "Waalaikumsalam," kheun lé inong di dalam buka pintoe. Lagée nyan dibuka pintoe lé inong ban dikalon watée nyan inong lakoe nyang woe. Timoh inong musôk-musôk watée nyan. "Ka bang woe bang." "Ka pakon?" "Meupakon teuma jeuet laén dak bang marit bang." "Ka pike kah hana kuturi akai kah? Ka pike kah nyoe ban trok lôn?" "Beukam, beukam, beukam trok lôn teuma." Ka kuteupeue keu kah. Hana kutamong beukan teungoh tuwöm tan kudaboh maka hana peue tu. Ira jih. Sia-sia lôn teuingat keu kah, teungoh kah hana teuingat keu lôn. Pakon abang peugah lagèe nyan, bang? Peue pakon-pakon? Kujingeuk beukam agam nyang éh rumoh tu agam. Bang, agam nyang éh di ateueh ba lôn bunoe beukam nyan, bang, kon ureueng laén, bang, ah. Nyan keuh nyan aneuk tanyoe, bang. 20 thon ka bang tinggai lôn lam keuadaan meungandong dilèe bang, lôn peurayeuk aneuk keudroe-droe lôn, bang. Hana lôn meukeureuja peue-peue laén, bang, lôn hana lôn buet peue-peue laén. Lôn preh bang woe. Jinoe ka bang woe lagèe nyoe bang tudoh lé nyang kon-kon. Watèe ipeugah aneuk tanyoe nyan, teukab lidah. Uilah Tuhan, aneuk tanyoe. Latih untông hana kulabuih beugla. Meunyoe kulabuih gèk buet na. Aneuk ngon peurumoh maté bak lôn. Meunyoe aneuk tanyoe bak aneuk tanyoe nyang keu meu'ah. Nyang salah tu, biasa lagèe nyan salah paham tanyoe. Bak aneuk tanyoe. Bak di dalam. Cuba jak hôi meutuwah. Jak hôi aneuk. Mak Desya ngon ayah pangke-pangke meulé. Ikheun lé lakôi. Nyoe ka lôn woe, tapi oh hana mupèng doh. Péng lôn ka kucok keu naseuhat. 20 thon lôn meukeureuja le péng ah, tapi kon lôn pike-pike, bang pike-pike kon. Meunyoe hana bang cok keu naseuhat toke, bang rasa hana seulamat, bang woe keunoe doh. Untông dek na nyan, meunyoe péng oh hana, paki untông udeb. Ilôn bang kon péng nyang peureulèe lôn bang. Deuh lôn kalon rupa bang tong lapang dada lôn bang. Meunyoe ka lagèe nyan ka kheun, aku kutamong cit laju. Tamong. Na ruti saboh teuk nyoe ho tapajoh sama-sama tanyoe. Ka aneuk kacok ju sikin mangat takoh lé sikangkang sapo tanyoe. Ipeuéh keu ruti ateueh meja. Si keu ngon sikin, lagèe nyan disi ngon sikin kreueh. Kon makeuh ka batat teuma kadang sibuleuen. Hana iték. Cok parang ayong, cok parang, cok parang, cok parang ni. Jauh-jauh tak, kadang ka batat. Mak oh ka sibuleuen tau. Itayang parang kutupu, dicén parang watèe teupulik keu ruti nyang biôh. Deuh dikalon lé inong ih, ternyata dalam roti itu adalah emas batangan. Rasa jih bang kuneng dak di dalam bang. Inong, ha ipulik, ha ipulik, ha ipulik, ipulik mandum. Ternyata emas batangan ketika itu. Dapatlah dia secarik kertas daripada tokenya tadi. Peue tuléh inan? Meutuwah. Nyoe keuh nyoe gaji gata seulama tameukeureuja ngon ulôn meutuwah. Hana lôn koh meubiôh dan hana lôn tamah seulaén daripada péng 2 juta. Nyoe gaji gata. Ha, lakée meuáh lôn ateueh keusalahan lôn nyang peureunah tameukeureuja ngon ulôn. Ban dikalon nyan meutot-tot jaroe siga ma nyoe ka meunang tanyoe ma. Nyoe, oh, nyoe, enek sapo-sapo nyoe. Ah, seulamat keu awak nyoe watée nyan. Abang bapak dan tuan bantu. Nyoe keuh nyoe. Perjalanan pulangnya, sidroe toke nyoe bunoe dalam tengah dunia nyoe, ini adalah guru kita. Nyan gurée tanyoe. Dan aneuk muda nyoe tanyoe, perjalanan dia pulang ini adalah alam dunia ini. Dan rumahnya itu adalah alam barzakh. Meunyoe tanyoe keuneuk trok tawoe keudeh u rumoh tanyoe u alam barzakh, maka jagalah tiga hal ini. Meunyoe tajaga lhée boh peukara nyoe bang, insya Allah seulamat tawoe keudeh u akhirat singoh. Pertama, bék sagai-sagai rasa keupengen tahu kita terlalu tinggi, kecuali bagi aparatur hukum atau aparatur adat yang ingin menyelesaikan satu masalah. Lorong, na ureuëng mupake, nyan jeuet tanyong. Peue masalah? Peue masalah? Peue masalah? Pakon mupake? Meunyoe tanyong na pake dapat selesai. Bék nanti tanyong lorong, atau tanyong tuha peuet, peuselesai masalah. Ikut dah tungku malam nyan, kon hana ibi cari tahu masalah orang lain. Nanya pake nyoe, oh, pake-pake nyang gét ju inan. Oh, kon lagée nyoe. Bila kita seorang ingin menyelesaikan satu masalah, wajib ketika itu kita tahu asal usul daripada masalah itu sendiri. Baru akan mudah kita masalahnya terselesaikan. Lagée nyoe ji. Mita, tolong, tolong. Pakon pake lakoe kah? Pake, pake. Nyan, pake je. Jadi, hana jadi-jadi pake. Hana ja, hana deh. Jadi bak bek kah deh. Nyan. Boleh tahu. Dan tanyoe masyarakat biasa yang tidak pernah ingin tahu atau tidak pernah ingin menyelesaikan masalah orang lain. Peuteun-peuteun até tanyoe, Kak. Peuteun-peuteun até tanyoe untuk rasa tahu, ingin tahu pada masalah gob laén. Nah, yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam hal kita beribadah. Bèk cok nyang wajéb dong sunat peubuet cit. Untuk tapeubuet wajéb dong si'oh bagah. Lam seumayang nyang wajéb dong peue? Fatihah. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir. Saleuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan dah. Bak ujong, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kali. Bèk lagèe nyoe. Jangan mengambil jalan pintas dalam satu hal kita beribadah. Peupunoe-punoe. Dan ingat, jangan sekali-kali kita mengambil jalan pintas dalam kita beriktikad. Contoh tau, model seumayang sarang dong-dong hana payah rukuk sujud lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak meuseujid, tanyoe ka tangah watèe. Ka deuh seumayang. Iban seumayang lagèe nyan. Nyang na, ikot lagèe na, na ta tu'oh ju. Di nyang na ni. Ha. Mai kamoe lagèe nyan, peurunoe lé gurèe kamoe beugi nunggu. Oh, nyoe jih na. Duk peugah dong, bèk. Maki cit teungku nyang gèt, lagèe biasa ju. Tuh lagèe biasa, lagèe biasa. Payah peurunoe lom teungku meutamon di gampông nyoe. Dah lah, ya. Kemudian jangan kita mengambil satu kesimpulan dalam keadaan marah, baik dalam bermasyarakat ataupun dalam keadaan kita itu dalam berkeluarga. Beuingat nyoe, Bang. Bèk tapeuputôh masalah. Sebab di ketika tanyoe teungoh su'um, syaitan ketika itu dipeubudôh sifeuet beungèh tanyoe. Maka ipakon ureueng inong keunong taleuek, karena lam keadaan beungèh lakoe hana kontrol. Kutaleuek, kutaleuek. Nyan lheueh taleuek meunyeusai. Teupaak-paak keuduek bak keudè. Hana peue. Cuba peurhati, pakon taleuek inong tanyoe lam keadaan beungèh. Lam keadaan beungèh karena hai takalon. Maka di ketika kita marah kepada istri kita, bèk takalon bak inong tanyoe. Meunyoe takalon bak inong tanyoe, oh, ibeudôh su nyang mangat bak karang kayèe tasadeue. Tapi bèk bak aneuk, bak inong takalon. Peue cit? Takalon bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek mak ai, lôn payah kuweh dari rumoh. Teuka kuweh teungoh dua uroe teuk uroe raya aneuk gob imeu'en ngon ayah, ya aneuk lôn ngon soe keu imeu'en kadang ya Allah. Teuk tapoh cara beungèh, nyoe keu bak ayah. Bak aneuk tanyoe. Nyan kadang-kadang tanyoe agam lakèe meu'ah bah. Hana timang inong tanyoe, tajak mita inong gob. Nyoe lakèe meu'ah bah. Bèk lagèe nyoe udép, oh. Kana saboh raéh nyan ilèe. Meunyam paliang tanyoe. Gèt tapeurayeuk aneuk tanyoe daripada tapeurayeuk aneuk gob. Nyoe kon a, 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 a. Ilôn, oh, kadang-kadang lôn deungoe nyoe banci tu. Ayo. Inong di rumoh. Inong ngai ngalani ni. Jadi kalau nak meugadih itu mah. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, kai dia ka paneung. Bèk lagèe nyan. Meunan takalon inong gob lagak. Lagak inong gob. Kalon juga inong nyoe lagak cit. Lagèe nyan cit. Dikode nyoe lé inong gob, takode ma inong tanyoe. Lagèe nyan cit. Oh, oh. Oh, jangan lagèe nyan. Teubiet di luwa pamai. Di inong gob lagak, wa peugah, kana bak inong tanyoe. Walaupun beda biu. Jinoe putéh nyoe meuseungoh. Hana masalah. Nyang meuseungoh keu tukang usaha tanyoe, Bang. Nyoe beuingat, Bang. Kalau seandai jih inong tuha tanyoe tatinggai, hana peuharab inong gob ék di usaha tanyoe. Tanyoe hana teuga sabe, Bang. Tanyoe han sehat sabe. Saboh masa tanyoe akan sakét. Ék jak usaha tanyoe sakét. Meunyoe kon nyang meuseungoh beuna kong usaha. Keuligamen ma tanyoe. Oh, banci. Sép han sép tu mah. Ya, ya, ha. Ingat, ha. Ya, inong tanyoe. Inong lôn na teungku sundek dak teungku. Meukabu akai tanyoe han sundek, eh. Keureuja gom dong di rumoh han sundek inong. Ujoe tem keureuja meuminyeuk badan tanyoe ngon reuôh. Tawoe rumoh, kamoe inong nyoe bang hana kamoe harab leubeh bak awak nyoe dong. Kamoe sadar, kamoe lakoe, kamoe wajéb keureuja, hana wajéb meuteumé raseuki. Wajéb keureuja. Kamoe yakin raseuki nyoe Allah tukang jok. Tapi di keutika awak nyoe woe seupôt uroe bajée lagée meuseulendé. Lakée péng bang na péng, dan biôk bang untuk julo-julo mapa. Nyoe awak nyoe lagée nyan cit. Awak nyoe main julo-julo, kamoe ma nyang hadeue. Kita setel biôk. Hana kamoe harab leubeh. Hana kamoe teupeue, alah hai hék that lakoe kamoe. Nyoe meu'en gom dong di rumoh soe nyang han beungéh, soe nyang hana ilak. Tanyoe kamoe keuluwarga bang keureuja nyang pasti, walaupun 50 rubée gaji siuroe. Bék lam keureuja hayalan. Nyoe keureuja uroe-uroe mita paéh. Keu kong-kong keureuja. Pat na bak rambong tuha, rumoh tuha ka na jih na ilueng keu paéh. Hana iteupeue paéh deungon ilueng jih jih. Nyang meurumpok 6 senti, 7 senti, 8 senti, ah, miliaran. Miliaran. Hana iteupeue paéh, sigohlom tamita ka iduek rapat paéh ngon awak paéh laén. Ikah nyoe ka meurumpok ngon cut nyan bék kadong. Diuko tanyoe. Hei, keureuja nyang pasti. Lagée nyan jih udeb. Oh, dah ya? Ha, jangan mengambil satu kesimpulan di ketika amarah kita memuncak. Nyoe beuingat, abang, beuingat. Beuingat. Ha, dah ya? Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah, ka teulat tanyoe. Ha, gohlom keu? Ka jeuet. Oh, gohlom. Dah, tahu apa persoalan dasar kita? Di ketika Allah ingin geupeutamong tanyoe u alam barzakh, yaitu alam yang keempat, maka nyawöng nyang dalam tuboh tanyoe geucabot kembali oleh Allah. Jasad kita yang mati, sementara roh tidak akan pernah mati. Inoe keu takalon, bang. Pat mulia tanyoe, bang. Pajan teuhoreumat tanyoe, bang. Pajan ramé ureuëng takot dan ureuëng seugan keu tanyoe, bang. Pajan. Di ketika, ternyata di ketika roh mantong lam tuboh. Di ketika roh mantong lam tuboh, oh, ureuëng seugan keu tanyoe. Ketika roh mantong dalam jasad, oh, ureuëng sayang keu tanyoe. Tapi di ketika roh berpisah daripada jasad, soe watée nyan nyang seugan keu tanyoe lom? Soe nyang seugan? Ulée tanyoe nyang hantom imat lé gob watée nyan bak uroe nyan ditulak-tulak di awak, ha, dicaduek-caduek di ureuëng peumanö. Na yuem tanyoe, bang, di ketika roh berpisah daripada jasad. Beusadar tanyoe. Makajih hana peue lagée lôn tuan peugah awai bunoe, hana peue harab leubeh, tanyoe hana leubeh. Nyang na peue watée nyawöng berpisah daripada jasad, nyang ramé ureuëng takot keu tanyoe, takot keu tanyoe. Jangankan ureuëng laén, kadang inong tanyoe mulai takot ngon tanyoe. Nyoe ibu-ibu umpamai tinggai tanyoe dua ngon tanyoe lakoe tanyoe di rumoh. Meuninggai lakoe tanyoe poh 10. Tateupeue meuninggai, tateujeuet éh inong jih. Na buet laén nyan. Tateumau lam zi ya. Tulông! Ka maté! Takot inong tanyoe keu tanyoe, bah. Padahai hana lé meunyawa. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hana yuem ketika tanyoe nyoe berpisah daripada jasad. Jasad nyoe hana yuem. Cuman pakon cit dipumanö, peuglah fardu kifayah mantong. Pakon jipeukubu, geupeukubu tanyoe, baya bék mubée bak gob. Nyan ka. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan trok tanyoe di alam barzakh. Alam barzakh nyoe kon teumpat iteupeula manyét na. Kon teumpat itanom manyét na alam barzakh. Nyan alam kubur, nyoe alam dunia mantong. Nyang alam barzakh nyan toh, alam barzakh itu alam gaib lebih luas daripada alam dunia ini, lebih luas daripada alam dunia nyoe. Maka, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, ya, alam gaib nyoe keuh teumpat malaikat Mungkar Nakir menunggu kita. Nyan malaikat Mungkar Nakir cit ka ipreh tanyoe. Tujoh boh langkah teungku dari kubu, nyan ka mulai. Saboh jawaban, saboh riwayat peugah, Mungkar Nakir ai tanyong bak tanyoe singoh ibu bapak ngon bahasa Arab. "Man rabbuka? Man rabbuka?" Atau "Man rabbuki?" Soe Tuhan gata? Na saboh riwayat peugah ngon bahasa Qibti. Na oh, doa lom bahasa Qibti tu. Na nyang tu'oh peugah bahasa Suryani. Nyan oh, na lôn teupeue cit bahasa Suryani. Awaknyan muphom bahasa Suryani? Hana, makajih hana lôn peugah. Bak kon peulaén dak lôn peugah dak hana muphom cit awaknyoe. Dak lôn dak hana carông, belom kheun. Sama-sama hana muphom tanyoe. Kemudian nyang keulhèe na nyang peugah ngon bahasa Ibrani. Ada riwayat mengatakan Mungkar Nakir nyan singoh diteumanyong lam kubu ngon bahasa tanyoe. Ngon bahasa tanyoe uroe-uroe. Ma carông malaikat bahasa tanyoe, Teungku. Nyoe hana carông malaikat bahasa tanyoe, pakri tuléh desya nyoe. Ya, mandum carông. Ha, maka tanyoe malaikat nyoe. Meunyoe bahasa, kalau kamoe i Labu Haji deh, berarti Mungkar Nakir bahasa Jamé. Ya Tuhan ang. Kalau inoe teuk bahasa Aceh, soe Tuhan kah? Kalau awak Indon bahasa Indon, siapa Tuhanmu? Cuman geukheun lam kitab Daqaiqul Akhbar, wajah dan suara Mungkar dan Nakir nyoe tergantung soe nyang tamong keunan. Kalau nyang tamong keunan yaitu orang yang soleh atau yang salehah, maka suaranya lemah lembut, wajahnya cantik bersinar luar biasa. Meunyoe nyang amal-amal saleh tanyong, "Soe Tuhan kah, Pi?" Kan mangat tanyong, kan? "Soe Tuhan kah, Yong?" Mangat tajaweueb. Na pertanyaan bersahabat. Tapi meunyoe nyang tamong lam kubu nyan ureueng batatung ang, seumayang hana, puasa le tinggai, jakeuet han jeuet peuteubiet, nyoe wajah Mungkar dan Nakir dirobah oleh Allah Subhanahu wa Taala seungeri-ngeri mungkin. Bahkan saboh riwayat peugah muka ijo. Mata mirah iteubiet-teubiet, ma lagèe mata udeueng. Manyan nyang meurumpok ngon tanyoe, bah. Suaranya bak petir menyambar. Nyan tanyoe bak tanyoe seuleuek mangat. "Soe Tuhan kah?" Mangat tajaweueb, "Allah." Tapi meunyoe tanyoe, "Soe Tuhan kah?" Tipe seumangat tanyoe. "Soe Tuhan kah? Soe, soe, soe?" Inan geutanyoe mulai, dah kena, hana lé. Meunyoe ka meu-a-a, hana lé. Nyang tukang jaweueb watèe nyan pertanyaan Mungkar Nakir soe? Amal tanyoe. Jawaban daripada soe Tuhan gata? Allah Tuhan lôn. Allah Tuhan lôn nyang tukang jaweueb watèe nyan sembahyang. Amal seumayang keuh nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi. Maka meunyoe tanyoe hana seumayang bang inoe di donya, hana peulumpoe teumeujaweueb teungoh pertanyaan nyang pertama, "Oh, siapa Tuhanmu? Dan man Rabbuka, soe Tuhan gata?" Hana peulumpoe mendapat jawaban ketika itu, "Allahu Rabbi." Walaupun jruek dapa inoe di gampông. Nyoe ka mulai sakét-sakét, nyoe umpama ka mulai sakét-sakét. Nyoe hana apa-apa nyoe. Jantong ka keunong, paru-paru ka keunong. Nyoe payah dapa ju pertanyaan. Lôn teungoh nyoe tanyong lé malaikat teungoh, "Man Rabbuka, soe Tuhan kah?" Lôn jaweueb teungoh, "Allahu Rabbi. Wa man nabiyyuka Muhammadun nabiyyi." "Wa ma imamuka Al-Qur'anu imami. Wa ma qiblatuka Al-Ka'batu qiblati. Wa ma ikhwanuka," umpama tanyong, "wa ma ikhwanuka muslimina wal muslimat, mu'minuna wal mu'minat, ikhwani." Nyan dak meukuboh i babah tapai bang, trok keudeh, trok keudeh, meunyek-nyek tanyoe nyan deungoe, meutapih-tapih tanyoe. Sebab nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi nyan keuh amal seumayang tanyoe. Maka sering lôn tuan sampaikan nyoe keu ulang kaji mantong bang, kakak ibu lôn tuan ban bandum. Seumayang bang, seumayang. Ibu-ibu seumayang. Lôn mantong galak lôn peubuet desya jinoe Teungku paki, pokok jih seumayang. Ndak. Sebesar apapun kemaksiatan yang tapeubuet, seurayeuk apapun desya yang teungoh talakukan sekarang, seumayang bang bèk tinggai. Nyoe adik-adik seumayang dek bèk tinggai. Nyan toh. Ilôn mantong galak cok ata gob paki Teungku, ata gob cok laju. Seumayang bèk tinggai. Ilôn mantong galak meu-upèk paki Teungku, nyang meu-upèk, meu-upèk laju. Seumayang bèk tinggai. Teungoh tapeuplueng kaméng gob, teudeungoe su azan, peuduek beugèt lé. Kheun bak ngon tanyoe, "Oh, nyoe taseumayang ilèe." Pakon kah? Hana pakon seumayang. Meunyoe cok ata gob, ha? Cok ata gob, cok ata gob, seumayang, seumayang. Kah imum pula imum. Lheueh seumayang teuk, cok balek. Peuplueng balek. Teungoh tameu-upèk ibu, teudeungoe su azan piôh siat, peugah bak ngon tanyoe. Ka preh lé siat pih, Bu. Nyoe bèk tasambong lé ceurita teungoh paih dak, oh, dipok ongkoh seumayang lé hana trép siat, entong teuk lheueh seumayang tu pun balek tu na bagah-bagah, Bu. Ka preh siat, ka preh siat. Lagèe nyan. Seumayang, bang. Ma jeuet lagèe nyan Teungku, dah hana jeuet dah paki kukheun. Nyoe bèk nyoe boh pengumuman ma singoh beungoh inoe, ipeugah Teungku cok ata gob jeuet, seumayang bèk tinggai. Meu-upèk jeuet, seumayang kon. Nyang cok ata gob teutap hareuem, nyang mupèk teutap hareuem. Daripada hana seumayang nyang ata gob tasampôh cit laju. Makanya seumayang, seumayang. Cok ata gob, cok ata gob. Jeuet Teungku dah hana jeuet dah baki. Ya. Oi lôn kamoe Teungku mantong galak meu'en chip bagi Teungku. Nyang chip ateugon laju. Gon. Seumayang bèk tinggai. Manjeuet ka teupeugah bunoe dah hana jeuet apa takheun. Iya nyan lagi. Meunyoe ureueng nyang hana seunang keu Islam, memang sudah berhasil mereka, sudah berhasil. Padit ramé generasi Islam sekarang lalai. Ka berhasil awaknyan dipeulalé tanyoe dit. Sebab dilée dipeugot game Mobile Legend, aneuk muda bisa meu'en. Dipeutingkat PUBG, nyan pih aneuk muda bisa meu'en. PUBG nyan teuingat awaknyan kan? PUBG meu'en muprang, ha? Nyang bisa tamah-tamah darah, ha? Bisa tamah-tamah aneuk budi, ya? Hanya aneuk muda bisa meu'en, nyoe ho lôn ka tulông lôn biuk, nyoe bak sagoe nyoe ka meukarat dah lôn, nyoe ka tamah darah lôn biuk. Ha, bisa lagée nyan, nyan. Bisa tamah darah, isuntik darah, gét lom tanyoe. Nyan aneuk muda bisa meu'en, maka hana mungkin ureueng tuha meu'en PUBG. Nyoe ho nek yong ka tulông nek siat bak sagoe nyoe nek meutumpôk, oh, apa hana mungkin. Ureueng tuha. Tapi sekarang mereka bikin satu permainan domino, domino yang lazim tersebut chip, chip. Nyoe kon aneuk muda mantong bisa meu'en, bahkan ureueng tuha bisa ikut berperan dalam permainan ini. Bukan saja laki-laki, bahkan seorang perempuan bisa cit diteugon adanya. Dan yang lebih ironisnya mana? Kon ureueng awam mantong nyang bisa meu'en, bahkan teungku-teungku ka diikot meu'en ata nyoe jih. Sebab mudah that meu'en ni, hana tateupeue tanyoe meu'en nyan dah, dari jakong jih tateugon. Jingeuk dia teugon ju. Tapreh dong nek tanyoe ikim ngon tanyoe, ka jeuet na. Jackpot, jackpot, ikheun jackpot, ikheun. Skuter, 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 geulanteut. La ilaha illallah. Nyang keupaya. Nyoe abang-abang lôn tuan tanyoe nyang ka meukeuluwarga, bang rasai ka jeuet bang piôh, bang, ah. Sebab seulama meu'en chip, cuba kalon ramé daripada lakoe-lakoe nyoe atau umat-umat Nabi Muhammad nyoe menjadi penghayal-penghayal kelas kakap. Perhati. Lam babah nyoe jinoe ka mangat ai teubiet seandainya, jikalau, jikalau seandainya, seandainyalah aku menang 30 B, tulak lé limong si B. Hana teuingat ha, 30 B, ka meureutôh B tandé. Cina han item talo bang oi, Cina han item talo. Cina han item rugoe. Nyang tem kheun rugoe soe nyan keu tanyoe. Tanyoe ureueng Aceh pada umumnya tanyoe dak rugoe. Tanyoe dak rugoe dak untông bak tanyoe. Nyoe teuma leubeh nyoe Aceh. Gadôh kaméng, untông saboh. Untông han leukang pakon. Tanyoe han rugoe, tanyoe husnuzan nyoe bak Allah Taala. Tabloe padé basah, yum 4.000, tarek lé toke dua seungoh, 1.500 sikilo rugoe. 3 ton, padé péng hi. Tanyong lé ngon tanyoe ka lagot padé ka nyang ka lheueh kutulak aju, yum padé dua seungoh, maka cok yum peuet. 1.500 rugoe padé sikilo, mapeue nyang untông icok. Nyang untông na kata. Maka tanyoe mangat dari peulaku lé gob, mangat dari peulaku lé gob. Sebab untông mandum. Ipeungeut lé gob, untông biôh. 10 juta ipeungeut, nyang untông 10, untông 10, kon nyang péng 30, untông 10. Hana tom rugoe tanyoe. Lam posisi lagèe nyoe keu mangat tagoe meu'en. Cina. Nyoe keu meu'en, hana Cina, nyoe keu meu'en. Hana item awaknyan. Siribèe jeuet, lugi, lugi beli. Hana item. Tanyoe untông nyang untông maka jibang sumayang, bang. Sumayang. Alah, nyang ka habéh. Nyang paneuk gigoe bak patah hai keudeh. Pokok item awak sumayang. Ada cit ka? Sebab ngon sumayang nyoe keu mangat batin tanyoe. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam tanyoe maksiat kepada Allah. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam jaroe tanyoe cok ata gob. Sumayang tukang tam pikiran tanyoe bak pike nyang hana-hana göt. Pikiran nyoe keu sumayang nyoe keu nyang tukang tam gaki tanyoe untuk bèk jak bak buet nyang hana göt. Kemudian sumayang nyang tukang tam lidah tanyoe untuk kheun keu gob. Makanya keu lam Quran nyang peue? "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sungguhnya sembahyang dapat mencegah seseorang itu berbuat keji dan mungkar. Keu nyan jih. Pokok seumayang ilée. Sebab meunyoe kana seumayang ka teunang batin tanyoe, amarah kan teureudam. Makanya meunyoe ureuëng nyang seumayang dak mupaki lam rumoh tangga, dak mupaki-paki, hana roh beureutoh. Hana roh iteubiet kanot rot tingkap. Pakon? Na batasan beungéh ureuëng seumayang. Alah pane nungku jih tungku jih awaknyan kompor gah rot pintoe jih. Jih seumayang cit inong, jih seumayang lakoe seumayang. Apa? Kurusi. Tapeutamong payah iteubiet mudah kan bu. Ente pintoe na payah lekang ku lakée idin. Apa seumayang? Jih seumayang lagée nyoe bang. Seumayang yang membuat batin kita tenang, sembahyang yang benar-benar seumayang. Yang seumayang beuna beutôi ya toh, seumayang yang sesuai lagée aturan syariat. Sebab meuulang kali lôn tuan sampaikan. Tanyoe tu, tanyoe nyoe hana dikira ureuëng seumayang na dua boh. Yang pertama, ureuëng yang memang hana seumayang, nyan agama hana kira jih seumayang. Luhu hana, maghrib hana, isya hana, suboh hana, asa hana, mana nyan, nyan peue kira seumayang, cit hana seumayang. Yang kedua, ureuëng na seumayang, tapi hana itu'oh syarat ngon rukon. Walaupun yakin di seumayang, hana muphom syarat ngon rukon, tetap dia tak dikira sebagai orang yang sembahyang. Yang model seumayang lagée nyoe, hana mampu seumayang tanyoe abang untuk dipeutentram batin tanyoe. Pakon? Karena nyang tapeubuet kon seumayang, peue cit ah, seumayang-seumayangan nyan. Seumayang pura-pura. Geuhnyan jih, malu rukuk cit lagée gob, rukuk lagée gob. Sujud lagée gob cit, tapi nyang tabaca lam nyan peue? Di ketika benar kita sembahyang. Allahu Akbar. Pakon watée takbiratul ihram menundukkan kepala kita ke bawah, malu kita kepada Allah. Kita membesarkan Allah, teurasa tanyoe, "Ya Allah, lôn hamba nyang hina, ya Allah. Hamba nyang laén." Bék tapike keunan, bék tapike keunan, payah tabaca Fatihah. Jadi, Allahu Akbar. Hamba laén, hamba hina. Butuh pertolongan Allah. Mandum-mandum na teuingat, oh, nyak, Ilahi, lôn dan kon sana lumai sapeue manjinoe ka Nabi u. Lalu mati tu hana cukup mai sapeue ija kapan tu. Ni lalé tapike keunan pajan pada baca jih bunoe. Kon nyan jih, meunyum bak batin, nyum ngon kheun beda, nyum ngon kheun beda. Fatihah baca aja. Alhamdulillah. Ah, watée ka tameunyum Allah Maha Besar, kita ini orang yang hina dina dan mengharapkan rahmat Allah, baru Bismillahirrahmanirrahim. Tapujoe Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até teuingat dan apa? Segala pujoe nyoe milik bagi Allah. Memang Allah lah yang Maha Besar. Ar-Rahmanir Rahim. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin. Menjadi raja nanti di akhirat. Hana raja singoh di akhirat. Hana penentu singoh di akhirat selain daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lé tapujoe Allah baru taakui, iyyaka na'budu. Karena Allah, segala pujoe bagi Allah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, pemilik dari hari kiamat, raja hari kiamat. Ta baru taakui, iyyaka na'budu. Engkau ya Allah yang kami sembah, wa iyyaka nasta'in. Dan kepada-Mu ya Allah tempat kami meminta pertolongan. Meunyoe ka taakui tanyoe lakée tulông bak Allah Taala, watée nyan peue? Ihdinas siratal mustaqim. Neupeutunyok kepada jalan yang lurus ya Allah. Inoe keumunyum seumayang, meunyoe hana pane na. Alhamdulillah alamin, rahman maliki yaumiddin, waladdallin, amin, ahad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni lagi lanjut. Hana nyum sapeue. Contoh ha, mayang taraweh, hana nyum dalam mayang taraweh bang, nyang na muka-muka tanyoe. Ni mubuka tagasak peue nyang jeuet. Trok bak seumayang meusigit ti. Assalamualaikum, assalamualaikum. Amin ke makbut, amin ke maujud, amin ke lain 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 mulai. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah alaihi wasallam. Allahu Akbar kam. Dan lagée nyoe. Seusak nafah na trok beuna. Kai ureuëng tuha ramé tamong rumoh sakét lam puasa pakon seusak nafah. Beudôh-beudôh rukuk-rukuk sujud meunyoe kancang dah abang. Itu lahar nyoe. Nyoe tu nyoe. Maka ilah kata Nabi, nikmati seumayang. Maka mo hana muphom makna ayat seumayang, oh, kiban tunggu. Na cara mudah khusyuk. Beuawai ju lidah atau beuawai ju até. Peue nyang ikheun lé lidah, até ingat ju nyang ikheun nyan. Contoh nyoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até ingat ju watée nyan Ar-Rahmanir Rahim. Watée babah kheun Ar-Rahmanir Rahim. Até ingat ju Maliki Yaumiddin. Watèe babah Maliki yaumiddin, até ingat ju iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngon lagèe nyoe keuh cara tanyoe khusyuk, tanyoe nyang hana muphom dan mengerti makna daripada ayat seumayang. Hana lheueh até tanyoe ngon seumayang. Lôn hana bisa lagèe nyan Teungku, paki, apa tu saboh tingkat tu. Peue nyang ikheun di até, di babah nyan diingat lé até. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingat até alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina waladdallin. Amin, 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 amin. Kadang supaya mudah tanyoe khusyuk kiban Teungku. Yang pertama, bacaannya jangan terlalu cepat. Nyoe ingat, tanyoe nyang pemula, pemula jangan terlalu cepat baca Fatihah. Nyoe paleng bagah tanyoe ureueng nyang phon, pemula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ét nan, nyang paleng kancang. Bèk takacut gadôh akai tinggai pungo. Meunyoe kancang tabaca ayat seumayang bang, hana peue lumpo tanyoe khusyuk. Hana peue lumpo. Berarti teungku-teungku nyang kancang ayat seumayang, teungku berarti hana keu khusyuk, bèk peusaban tanyoe ngon teungku tanyoe. Teungku tanyoe ka meuploh thon, ka meuthon dilatih até, nyang sebab bila hatinya terlatih, maka hati ini lebih cepat 1000 kali daripada mulut kita. Nyan jih. Kemudian nyang keuseterusnya, pakri cara jih bèk kancang. Nyang keuseterus jih supaya mangat até nyoe bèk iplueng ho saho, kalon bak teumpat sujud dalam seumayang. Kalon bak teumpat sujud. Bak teumpat sujud kalon. Bèk watèe, sebab nyoe mata jeundela até, geulinyueng jeundela até. Peue nyang dikalon lé mata akan itamong dalam até. Peue nyang dideungoe lé geulinyueng akan itamong dalam até. Contoh, cuba peurati. Tanyoe manok cut, takheun bak kak ai. Kalon adék kah siat mak seumayang. Bèk ka peulaku, kucut ingat kandeueng. Oh, mak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Keunimoe aneuk adék nyoe. Adék nyoe. Ka dipeukaru jeuet geulan tu, nyan kupeumayang kuputée apa ya. Nyan até Fatihah baca aju, ha. Sebab pakon? Karena telinga ini mendengar jeritan daripada anak kita. Pakon teudeungoe geulinyueng tanyoe? Karena pikiran tanyoe bak geulinyueng. Sebab geulinyueng nyoe bang akan tulo meunyoe pikiran hana diikot geulinyueng. Mata nyoe akan buta kalau pikiran hana diikot mata. Hana takeumalon meunyoe pikiran tanyoe kon bak mata, bak takalon na. Contoh, ureueng meuhayal, cuba peurati. Nyoe mata ai bak bubong seng. Tapi pikiran bak wak bank. Maka lé uroe jak u rumoh sinan. Dia putih. Nyan kon seng adeuh. Awak bank adeuh. Pakon mata tanyoe watèe nyan han deuh keumalon nyan? Cuba peurasai, cuba peurasai. Pakon mata tanyoe watèe nyan han deuh takalon nyan? Karena ketika itu pikiran kita tak ikut apa yang sedang kita lihat. Mata tanyoe buta meunyoe hana pikiran, bah. Oh, berarti Teungku, ureueng pungo Teungku, paki kuntong ah, deuh keumalon ah, hana pikiran. Kok hana pikiran ureueng pungo? Hana meuakai. Maka tiga gom tapeuhaloh-haloh, oh, mangat pungo daripada gét. Meunyoe gét, oh, tak peusalah tanyoe. Sakét kain. Pakon jih sakét kain? Pikiran tanyoe meu'en. Maka cuba peurati, ureueng nyang sakét, oh, karena terlalu berpikiran, meupikiran. Meupikiran keu sabe nyoe keunoe, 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 nyoe, nyoe, paki nyoe, keunoe, keunoe, nyoe, paki nyoe, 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 paki nyoe, kemudian nyoe paki ka teuleusai, nyoe utang nyoe belum tajok, dapat tajok péng. Nyoe keunoe. Nyoe keu jaga lé duit. Karena meupikiran nyoe keunoe membuat kita sakit. Cuba kalau ureueng pungo, na sakét ureueng pungo? Slow na. Teutap jalan na keureuja, kantong meutamon baju. Nyan bu, na jaga makanan bu, na jaga makanan. Makanya sigoe-goe, kan sigoe-goe kadang-kadang hana tapatéh doh jaga makanan, hana tapatéh doh. Ureueng pungo makan lantong sampah hai baju. Na tom ureueng pungo tu nyan, seunak. Pakon? Karena hana meupikiran. Sebab di ketika hana meupikiran, badan tak terbeban. Ketika badan tak terbeban, lai plai. Meunyoe nafsu bèk meupeunyakét, ah, plai. Nah, ada ya? Ha. Ka? Mayang. Kalon. Allahu Akbar. Kalon baru. Sebab meunyoe takalon u ateueh, peue deuh ikalon lé mata, teutap itamong lam até. Cicak deuh takalon, cicak aja keupot lam seumayang. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman, ho teuma iku ida beuh ho. Jeuet keupot. Bak jeuem bèk kalon. Teutap taatur jadual teuk. Meunyoe seumayang leuhô kalon poh 1.30, nyoe poh 2.30 teuk kujak ju blang siat, kemudian teuk poh 3.30 kuwoe, mana-mana seumayang, kemudian poh 4.30 baru kuteubiet u pasi siat. Nyoe ujong teuk. Kalon bak teumpat sujud. Dan bak teumpat sujud, bèk takalon teuk bak puncak meuseugit dah. Nyan pih jeuet keubuet. Pulang nyoe tukang. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman, nyoe raya dah puncak nyang na cocok ngon tiang nyoe. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet. Ngon ingkat seumayang jeuet keubuet nyoe. Pakicit kalon bak teumpat keuneng tanyoe. Inan jih. Dan pikiran tanyoe tamé bak peue nyang teungoh tabaca. Insya Allah ngon demikian bisa kita khusyuk. Pajan tanyoe khusyuk lam seumayang? Di ketika kita buta, di ketika kita tuli dalam seumayang, bak watée nyoe akan kita dapatkan buah daripada sembahyang itu sendiri. Ma Teungku ka bisa lagée nyan Teungku? Hana cit bisa. Pakon cit lagée Teungku peugah? Kadang awak nyoe bisa. Teungku ka keutulo lam seumayang Teungku? Hana. Mangko peue jih Teungku peurunoe kamoe? Kadang hana bisa lôn, bisa awak nyoe tamong syeuruga lagée ceurita bunoe awak nyoe cok lôn singoh. Geuhnyan, nyan ka? Habéh peugah. Nah, kalon bak teumpat sujud. Walau tanyoe taseumayang lam seupôt. Lam seupôt buta taseumayang, kalon bak teumpat sujud. Mah hana takalon uku teumpat sujud, paki mata itu'oh uku pat teumpat sujud tanyoe, itu'oh. Sebab na kontak antara satu dengan anggota yang lain. Lagée kontak jaroe ngon babah. Jaroe ngon babah na kontak, ah. Cuba kalau di tasuk bu, ada tacok bu di jaroe, jaroe icok bu, suleueng bak babah, babah na payah peuhah. Peuhah keudroe. Apa artinya? Ha. Ha. Dan watée babah ikeuneuk tôb, itu peue lé jaroe tarék, han putôh. Itu peue? Ha. Hana tabuka babah nyoe pih, hana tapaksa. Dah hana ureueng pajoh bu. Hana. Hana. Tanyoe hana sadar, bang. Ah. Ah. Walaupun tapajoh bu lam seupôt, teutap iteupeue lé babah pajan trok jaroe. Teungoh ilawok bu lé jaroe. Nyan babah na teuhah ilée, ha. Kalau seandai hana iteupeue kon teuhah jih awai. Takot teuk mendadak trok jaroe. Hana. Teutôp cit. Kok hana ureueng pajoh bu lam seupôt teungoh ilawok babah kah? Pakon teuhah? Takot mendadak sampai. Hana. Teuhah. Meunan dicok bu lé jaroe, meunan dibeuôt, keuneuk trok barô teuhah babah. Ha. Dan jaroe walaupun lam seupôt ditupat pat babah. Apa tu? Hana ureueng pajoh bu lam seupôt, udép lampu ka meutumpôk bak kudôk bu hana. Dah hana payah imita lé jaroe pat babah. Hana payah imita, itupat laju. Walaupun lam seupôt. Hana ureueng pajoh bu lam seupôt imita lé jaroe dah. Hana. Nyang meunyoe roh lagée nyan meulapoh-lapoh bajée nyoe kuah. Hana. Na kontak antara satu dengan yang lainnya anggota, walaupun dalam keadaan tanyoe lam sumbayang lam seupôt teutap kalon bak teumpat sujud. Ha, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, rasa jih bang kon peulaén dok. Awai dah mulai, oh, awak ni cerdik dah. Ya. Jadi untuk pertanyaan Mungkar dan Nakir singoh yang pertama, jawaban beutateumé. Allahu Rabbi beuna sumbayang. Momen memperingati Maulid Nabi nyoe bang. Adék lôn tuan ban bandum. Sumbayang. Gata nyang muda-muda adék sumbayang. Nyang tuha-tuha peulom. Bék pike tanyoe nyang muda hana maté. Maté tanyoe deh. Maté. Kadang hana trok tuha maté tanyoe dong. Sebab nyoe macam jak bak jalan tameu'en. Hana salah tanyoe kadang mulét tameuhonda ipok dek gob. Kancang tameuhonda tapok gob. Serba salah meunyoe Allah keuneuk cabut nyawöng tanyoe le cara bak Allah Taala. Nyang muda tanyoe maté, maka sumbayang dek sumbayang. Ma nyang tuha, nyang tuha hana payah tanyong lé. Cit jatah. Maka nyang tuha-tuha sumbayang. Sebab bila seandai tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe hana sumbayang, jeuet keu wali nikah sigoe. Jeuet keu wali nikah. Wali hana sumbayang, rasa-rasa ék cocok keu wali nikah. Geutanyoe bèk tapike keu tanyoe dong, ilèe dah tapike keu aneuk-aneuk tanyoe. Nyoe dua uroe teuk keuneuk peugaté aneuk tanyoe. Mayang aneuk, sumayang, bang. Meunyoe saboh pendapat mengatakan, satu pendapat meunan mumat bak pendapat nyoe, bang. Kalau seandai tanyoe hana sumbayang tapeunikah aneuk, han sah nikah aneuk tanyoe, bang. Sama, meu'ah lôn peugah dak kuto biu. Sama ngon tapeuzina aneuk tanyoe nyoe, bang, dalam kuleumbu. Mayang. Ini lumayan tu kan. Dah kon jeuet aku ni kan, Habib. Allah tapi geutegur tanyoe kheun peue, "Wahai hamba lôn nyang tuha-tuha, malèe keu awak nyoe bak lôn, awak nyoe ka tuha. Supaya malèe lôn azeueb awak nyoe sabab ka tuha." Entan lubuk ureueng tuha keu malèe nyoe. Walaupun tanyoe kaya badan. Ureueng tuha na ék lé mumet, ha, takheun. Nyan kon keu ureueng tuha ikheun lom, keu tanyoe, ilap kayôh. Oh, nyan lawan kah? Macam dulu untuk tinggai, ha? Teupun teuga tanyoe. Lagèe nyoe keu seolah-olah Tuhan keuneuk kheun bak tanyoe peue, "Wahai hamba lôn nyang ka tuha-tuha, malèe keu awak nyoe bak lôn. Seumayang. Supaya lôn malèe teuma lôn azeueb kah," lagèe nyan. Malèe lôn azeueb awak nyoe, malèe nyoe lôn azeueb kon gura dah. Macam tuleueng tok diikat mangoe ranté baki keu ija. Lagèe jeulangkung di ujong nyan. Dak nyang raya-raya baca enteuk hom. Sumayang. Sumayang. Hadirin ibu bapak abang lôn tuan ban bandum. Keunyoe cuplikan kecil lôn tuan dapat lôn tuan sampaikan 2 jam ka leubeh kurang lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Nyoe, nyoe, na salah na silap ulôn lakèe meu'ah. Kemudian, lôn harap bak awak nyoe doa.